iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay nga duldulok ka, Venus. Mami, Bumbumsag ka pa eh. maululaw ako, Mami. Venus! Jack laing pagarok ng intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti dayaw mo. Kaya't ko asakbay nga ipas ngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na magkarwarta dito ospital. Hello? Napangimawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisigod nga yang ta. Mailiw ka di man ng kanyak? Saan? No di kat itimay sa asikat na restaurant kaya't kapag kitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patag-unay nga ibagan. No, anyaman day ta ibagam latan. Iti personal ti kaya't ko apang ibagak ti gagarag. Kaano nga rin kahit mga panagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang haklunag iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakinton bigat. Napatpatag ti panagkita ta kan panagsarita ta. Kamtian niya man alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya? No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Tayo ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sa dino nga min ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Anya? Amumot kang kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. No da kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apay ngay mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Kadwa kay ko makini Venus agayam mga agselebrar. Anya? Datoy lang na talotag sa sango. Kaya't na kayo tigayam mo ti agpili. Sa din o restaurant ti panganan tayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, Patrolman. Kunakmet. Brian, kunang matang kanyag. O sige. Tsak mawagan ni Venus. Isuasik ka tinalagip kong inawagan. Tas ikan tulatan ti mangidanon kan kuana, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak ka personal kan kuana ti kalikagom mo. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, Mami. Sana pa mabisin. Masikug ka. Kat makapadakas kan kati saan amangan iti gusto nga oras. Nasakit tinakam ko kiniroy. Tapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sungbat na. Saan na kanwa masango, Mami? Adda ka no napatpatag apapanan na. Time importante ka di pay lang ti papanan na. Ngam ti ibagam kan kwa nang agdadagsan ka. Wan, Mami. Takuna na amapan iti opisina da. Kaiso ka no tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wenno si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nusubakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, Mami. Kat kaanon to nga ro ti panagsarita yo. Kuna namot kintong Domingo. Anya? Inton Domingo pa ilaan? Uwan ka no, ta iso ti pan nakasango na. Sapay la ko mga rod, tagbaliw to ti pangadag na.
Inton maamuan nang agdadagsangkan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Jessa, si Kamat Gayam. Umay ka, sumrag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Agyaman, nak manan. Nakapasyar ka, mat friend. Gapot ay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Okay. Anya timbaga da Japanese. Birthday na kano inton bigat. Kat ko na, data ti kayat na akadwa na amang celebrar iti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon da ti pagpa-blowoutan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko ana. When angam, Jessa. Di mo ko napaayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anya ti ko na, Roy. Sumakay kan tumanan iti barko? Ugan bro, sakti may sa nagasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasayat man. Talaga bumaknang ka no kastalat ta. Kung nagtumat nga min king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Amom, saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakap ka agserbi iti armada ti pagilyan. Sa bagay, nalaing ka pulis. Barang na iti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko matapumod nito ti bagang. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakas dito yung lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matenda iti kasanga ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balay ti pakaangayan ti selebrasyon wenno istasyon ti pulisya. Iti may sa asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jessa nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, a pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, Jackman amukan ko na, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo matiag kagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo kanan tayo, Brian. At dapat na yung dagito ay. Yore tayo pabiit. Ay na, Brian, ibabawim lang ano anya pa iti inordan mo. Ta sigurado, saan tayo na maibos amin to'y nakadasar iti lamisaan. Dubilang saan tayo man may boss. Di yawid tayo. Pabungon tayo amin dagiti amakan. Anya? Nakababayin mo't agyawid kamin tupay kini Jess, ha? Oh, apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo. Isong awan rumbang apagdanagan nyo. Wanmat nga min Venus, madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyawit talangan. O sige, naman tayo. Oray ka dandanimot siguro itanti sa bali pa aputahe. Oh, mangantayon Venus. Okay. Venus, Mhm. madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis ah. Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nangro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan aday ta. Matiltiliwa kita ya pasaray matmatmatan na ka. Anya? Oh, apay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na kin kay tay? Nadlaw ko, hangam tiyam kakit di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta ah. Kasaritak tuman. Ngano da plano na mangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayam mi. Oh, hello bro. Apengay mawag ka. Anda ka tinapatangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inaklay na awisan. Patay ko man nagsasango. Anya? No kasta, amom nga dadwa ababay nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko. Wen, at na kay baga kanyak.
Taji sa kan Venus, dagiti inawis mo iti may sa asikat na panganan. Ah, sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko mano inawis na. Tapno naragragsak tayo kumapay. Kaya naragsak kumati ka sa akin mo. Hanggang sa bagay, ura inawis na. Yakla tagay makaumay. Tapay. Nagmalmalumak iti opisina mi. Kapo, iti umadanay manen. Ngaylulugan ko iti parko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro. Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pala makaturog, mami. Ay, excited ako na iti panagkita mi ni Roy inton bigat. Hun gayam. Domingon no bigat. Anya nga ti reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag ngagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan to lakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titurog mo. Sana kami na makaturog. So ngay mawag ka. Uray siya, sa anak tayo naturog, sweetheart. Anya? Tapay. Gabutasan ka may waksi ti panunot ko. Iso ang atap kanyak ni Ridap. Nagpadatamad gayam. Oras siya, si kalatati ada di panunod ko. Magura ka. Anya kami ti ko naman napatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal ti pangibagaakan ka. Naisumat lang na isurita. Ura ibagam tatan iti cellphone. May mayat inton agsangot ang ibagak ti amin. Sige. Isunsan ko pa yung pakatulugan na ito. Tapos lang ta. Pabuntak yung magranada ako nada. Mabaling na pagkakinto. Takinton bigat. Sigurado ang makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Hangam, jak lang amo, numaragsakan kanto, wano saan. Ni Roy, iso day tadimtan. Anya nga tati ibaga na tanasapa nga imay. Hello. Good morning, Giza. Naibaga bigat mo matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matabakakin ka. Anya ti dabagam. Hindi nagkuyok-kuyok kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganakin ka, may papangganyak. Ha? Awan mat, apay ka di. Ada ka nung napatid ni baganakanyak. Iso nga kita kami. Anya nga tati ibaga na. Diyak ka mo. Diyan mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamaga. Ibagam to gayam mo. Tanong kayat na. Agawting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na tourist pati ti may sa Adumaya paset ti probinsya tayo. Kung nadadaydayon ka nung tirinibrevo at tao. Wan, isumat ti damag ko. Kan makitkitak pa'y kadagiti maipopost iti Facebook. Nga inaldaw na kad-ado ti tao jay. Kahit nasa wen, napintas da dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak, kayat ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagam to nga rod kini Venus. Mapan tayo dya. Kasano nga rod no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyan. Iti kasta, magkapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak to nga rod kan kwa na. Bareng no kayat na. Hi, sweetheart. Oo, apay nga nagkalagpatlat ni tiyasid mo. Kapag may iliwag paningking ka. Ay, loko. Dagit ulit mo, ma. Sige, agtugaw kantag salita ta. Mapit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agorda na. Ta saan ako na makapangan. Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakan ang ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na iti asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Anya roti kahit may itang order. Ay, mura niya kadagit amin no. Pwera iti among paborito. May mas dagitin ni kabarbara apo dahil ha, sweetheart. Di ka unay taamangan mamaltutan ka. Wen, galangalik mo tang lalaing. Magor ka.
Apa di mo pa kinuti ti aday ti plato? Ay, awan ganas ko amangan. Naimas di kabarbaro aputahi da. Sige mangkan, subang ka? Saanan? Imposimulatan dagiti amin nga inorder tano ka ba ilam lakit di? Ha? San ka amangan? Kunak matadyak kayak ti mangan. Tapay, hanya tiga puna. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apa ya, da ka di sakit mo? Awan sakit ko. Apa yung ngarod, ama di tikaan mo? Gaputa akinawa. Ah. Kat sikat ti ama. Kanya. Masikog ka na. Wan! May sakan ton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Anya? Ay, sana mabalin. Tapay kumasa na mabanin. Gaputan na patag di trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Atun tinaypundar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Di pa nagkalay sa atan ti asikasunta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Anya? Adupay ti kahit kong rami din iti kinabarok. Wan angam. Kasano kami ngarutan iti anak mo. Di ipasang nga malata. Sana kayat ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbe a dumakal ti tiyan ko. Naskan nga kalay sa atan. Lating itak. Ngamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Anya? No kasta. Hindi nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ni kalaysa. Yumkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Ano kayo ti po? Tinumpana ka. Tiamukot na turut ka mangsang ko iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kaya mo? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Awan kwenta day di boyfriend mo, Venus. Tambok kat nakasagana ang mga ikalay sa ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot mo't kaya mamangsango iti responsibilidad na kasama. Awagag to kasaritak itinalapat. Saanan, mami? Saan? Diyak kayat nga agpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na ti dayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Di. Agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya ka. No kasta tirantan. Kat saan nakakumangarot a ginargaraw? Dahil tinagdag ka na nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sa kitinabarang ayat na. Kasaritak to itinalapat. Saan ka mabalin nga iyalang-alang na ti panangikalay sanakan ka? Wanang, mami. Ang mga nupagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason niya. Gabuta agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na di nagsaritaan ta. Saan pa? Ijak pa inawagan. Ngam plano ka mapanak tulangin ni Jabalayda. Kaano tong aron ti ipapan mo? Inton malam. Okay. Sige, ikarigatan maroon ka lukuyan. Ano kayat na? Mapantoyag pa siya pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisagaan na kadagiti balunan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga lukuyan tigayam ko. Takayat ko mat amakita dahi chay a lugar. Oh, itamang pa ya pinasyarak ti balay, auntie. Gabuta kayat ka makasarita itinalapat. Ning, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kan kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre, siyak ti ama ti sikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Bag, tabigbigam matlaang asikata aking gapuanan tibiyang ngagpitpitik iti saklolo na. Ngam apay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko.
Gaputa dandanya kaagluganin iti barko. Nibaga akong kinibinos dayta. Di na katimbaga kada kayo. Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo, ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsag dayto na itid kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak ko daytoy. Kintag balintong anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumutan ti naipundar mo. Taadda pa yan ginatang mo abalay mabalin yun to apagyanan. Puno dayta. Panagkuna kat nasnas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading ito kanti. Ngamjak pala kahit ti mga asawa. Aniya? Met. Bro, nagasat unay dito ng aldaw. Nakapagranata man nandito yung tiyang din ni Beatrice. Uwan bro. Kutuminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Lading idag ngamsan ko amay bagaking ka. Hindi mo ko man untunan uminom talatan. Okay. Naisot ko nam, di umiyong talatan. Okay. Sige. Tagay-takit di. Cheers! Apa nakarupangit ka si Mangpat, mami? Gaputa saan nakalata kayat nga ikasar ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi inaramid yung mami. Kasladak mo't lay kamkamat unayan kan kwa na. No mabalin katsak kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturid kon tinapan ije balayta. At na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy. Adinak pala kayat nga ikalaysa. Waswasa mo tayan ayat yo iti day je aroy. Mami, Iti paragkadkad na panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gaputa day bagaki sungay maya. Inyawag mo kumalatan iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung arod makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti bagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya dayt ha? No masangom ka no? Agauting tayo. Kaano? Inton Sabado, tayo suti off duty na. Jack masangoy ti dayta nga aldaw, friend. Ngam, kayat mo ka di? Uray, may adjust ti aldaw apa nagpasyar tayo? Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kong tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na? Isunto ti bagak kan ka. Bareng no awan ton ti mayra na apaka kumikumam. Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din agsarita ta inton Sabado. At na pa panakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita akto. Anya ka diti bagam. Jack mabalin nga ibagakan ka iti cellphone. Kaya't ko personal ti pangibagakan ka. No anya manan tang ibagam latan. Isubot lang iso nagadong arte. Cellphone man, wino personal. Kaya't ko personal. Nga ibagakan ka ti amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog intong Domingo. Napatagunay ti bagakan ka. Iso adi mo kumayalang alam. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya? Sana masama ni Venus di pa nagpasyar tayo doon Sabado, Jess, ha? Gaputada ka no papananay ti dayta nga aldaw. Anya amaten. Adurat tagayam ti pakakumbikuman ti gayam mo. Kayat nalata no iti sabaling aldaw ti panagkukuyog tayo. Agpaiso? Wan,
Iso nga no anya ti available kan ka nga aldaw kat isunto matibagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan ka day tangal daw, di isunto ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanan akayat ni Roy ti makisarita kan ka iha. Bay amon. May met lang no sangon awas-wasan mit ayan ayat mi mami. Uwan ang di namat masangon ti makipagkita kan ka. Kitain nanto ka no, awan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha. Saan mo nga ipilit ti makisinarak kan kwa na. Bay amlatan. Kan, apay nga sangit ka manan. Ay, atak ni Roy. Ay, ayat man ngagpaiso. Ng pagay ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipatan mo. Mami. Saan ka ang sangit? Saan man lang asiksika ti disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim, aglalo kat agdadagsan kaan. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min ama tuloy ti papanakinton Sabado, Jessa? Iso ama balin tayo kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. One friend, takayat ko man magkagaliwaksay. Sigurado mabang aran kay ti papanan tayo. Pag di din namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Pagpaiso? Masangot lang ni Venus nagpasyar ito Sabado, Jess, ha? Wan, iso ti inyawag na kanyag. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo. Talutay ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-awisan dak na Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar inton Sabado. Sa dino iha. Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apasit ti probinsya, mami. Sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka. Kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, mami. Napiapay ni Brian apagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga ron, mami. Saan akas lakin ni Roy akanayon abisi. Gapo iti kaado apapapanan na. Wow! Nagpintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danom a bumaba. Wen, Venus, kat dito itati agnam number 1 na tourist spot dito probinsya tayo. Gapo iti kinangayad dito lugar. Nagmayat abuyaan ti danom abumaba manipod iti bantay. Nakalamlami is ti danom na. Ina, magayayo ang pagtigusan. Umay kayo. Inti agtugaw iti dayjay dalumpina sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asidag iti pagdisuuran ti danom. Dakailaptan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagtigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di talaga dita na pananyo iha? Wan tita, nakagay ngayon ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw, tado dagiti dadakkel kay kayo. Sayang, imayag kumamot si Murot. Ay, mayat kumaa tita. Sana bali, siyak tumot tagpapiknik inton maminsan. Tapno madanon kun tumot day sa lugar. Wan tita. Venus, apay anak at adayo latta ti turong dagiti matam. Kumita ka iti dadya bandaw. At dadakila tumatayab anak bata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Oh, apay anak sinaay ka iti naunag. Awan. Nakangay-ngayad ti aglawlaw. Ngayon mapay akasla di mo enjoyan dito lugar. At ti problema? Ada. Oh, anya dito problema. Mabalin ka di amamuan bareng makatulungak.
Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti ura asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon to mapanunot mong ibaga. Awagan na lang. Nakasaganak adumngag kang tumulong. No anyaman dahit apagparparikutan. Agyamanag. Brian! Venus! Umay kay agdigusan! Nakalamlamis ni Danom! Nakanas ni agdigos! At dahito, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos. Agyamanag iti panangawis yung kanya ka nagpasyar, Jessa. Brian? Awan na yaman na Venus. Sapay ko ma. Tama ulit naman nanti pa nagpasyal tayo. Mayataglat na Basta lakit di awan maira na apaka kumikumak. Okay. Kapan ka marudan, Venus? Okay, bye! Bye! Impag tasimang patkan iha. Ah? Apay, mami? Ada ka di bagayon? Takas la pinaspasungadan nyo ti sa sangpat ko. Adda na ang mga bad news apakasak ng unay iha. Ha? Anya day ta bad news, mami? Ni Roy, nagpamanilan, ta sumakay kanon iti barko. Timanaw at timanla nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam asaan kan anapatag kan kuana. Kasanon kisi kong kumami. Sana problema dayta. Taadda agmat akadwam amang tagibin to no may pas nga imunto ti anak yo kini Roy. Iti da ito'y ngay naramit na. At nga imada yun tirik na kan ko, ana, mami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, Venus! Apay nga mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka ka di? Kung nagtupay nga agsangsangit ka. Apay, anya ti pagsangidam? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabaling ka di nga umay kalangan dito ba na? Kanito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka ngagpamanila, Roy? Juan bro, lumukan ako ni Tibarko. Amo ka din ni Venus dito abanag. Saan pa bro? Kumakot magpakada ka kankwana. Hindi ko makapay lang aga po. Saan kami pa'y magkakasawa? Agpapanpay, bro. Kaayan-ayat mo ni Venus. Katrubang ko mga ibagam kankwana ti adayong. O sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana nagustuhan ti panakadakamat ko kini Venus. Anya? Nagpamanila ni Roy, Venus? Wan Jessa. Nagpamanila ti man lang nagpakalda kanyak. Anya ti makagapo nagpamanila? Agsakay ka nun iti barko. Pinunawan ako ni Roy. Na yan ti Siman Anobium? Kumakit nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na impakaamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay ang maladingitan ka una iti adayuna. Boyfriend mo pa'y lamat. Adadak kaya makagapo. No api atsak kayat ko mga umadayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Roy ti makagapo no api nga problema kiti agdama. Apay, ada ka di sanyo nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga madudag iti bamba nagkasaan may apag kasinurutan iti agdama. Isumat lang asaan ang nagpakada kan ka ti ipapanay dya Manila. Jessa. Panagrik na ka. Di na ko nayayatan ni Roy. Iswa na say sayat na nga nalipati ko.
Anya? Venus, sana kas ka rin at imang lipat. Iti papano na saan ang nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kada kami. Kada kami ko na? Jessa, agdadagsan akon. Kat ni Roy ti abati si Kugko. Anya? Amo na kading nagdadagsan ka? Wen, amunan. Imbagakan ko na. Kanin singasing ko pa yung nagkalay sa kamin. Anya nga ron ti kunana? Saan ka no pa yan nakasagana? Anya? Kasano ka nga rodan? Dahil tatidak ka na problema kita, friend. Tamasikog ako ng di na kong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Ammom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat ko na nga undawin ngagpamanila. Una yan ni Roy. Permi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay ko mama na digitan unay. Dito tasanda pa mat ngagasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apag problemahan na ni Roy. Gapo tamom ka di. Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Angam amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wan, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kuana. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di. Iti day siya desisyon na. Kas labi na ibayan na matlaang ang tigayam ko. Venus, Jacqueline pagarop. May papanggayam iti relasyon nyo kunwari ti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Kamu katay ayatan nag-unay iti ni Roy. Saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo tilaksid nga agdatagsan kan. Pimanaw palaeng. Isinakon ni Roy. Rumbang laeng. Tatiya dayo na. Bale nagang-angawan na laeng kayat mo. Nuamukla ko mga ubaw ti ayat na. Jakla ko man inakaklon. No, apakat ngamin nga dadagiti kaskan kwa na aparparaw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaan ti masakbayan mi ti agpalinto nga anak mi? Wen, kan may saan lang ang ni Roy ti lalaki dito ilubong. Iso asaan mo kumaasara ang tapuson nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus. Venus, at na napatag-unay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ang mapanagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Sana ba ni Mami? Hawagat tulatan ni Jessa. Isundo ti kadwa ka mapani ti doktor ko. Imbaglakit din tada ni Jessa anaanos agayim mo. Kat sapay la ko mga ron. Tamasango na ti mangkuyog kang kaeha. Awagam to nga ron eh. Wan, Mami. Ang cellphone mo agriri. Apag isun ti umaawag, Mami. Sige, sumbatam nga ron eh. Wan, Mami. Hello, Jessa? Hello, Roy. Oh, anyawat ti madamag, taping imawag ka. Bro, imawag ang. Takait ko yung patamagin ka. Naglaylayag kamin, kadagiti kakadwag at tipulante iti cargo vessels. Alim mo ganon mi. Agturong kami iti pagilyan ng Argentina. Sige. Agananad kayo. Wan bro, awan danag. Natakal ti barko mi. Si ka man ti sigurado, ito nagbakasyon ka. Wan bro, kuray naldaw tumanan, nagparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Oh, nakunam na ita. Awan gayang bro, may sabaliak man. Ape ade mo man lang impakada kini Venus ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan di may papan ni Tinobiak. Wanangan... Sige bro. Aray, agman di ba ni Tignol toy? Bye. Inudap ng ti cellphone na.
No maipapan ki ni Venus, saan akayat apagsaritaan mi? Oh, ada ka di bagantay mawag ka, Venus? Friend. Mabaling ka di ako yung ganakinton bigat ama pa nagpa-check up iti doktor ko. Anya? Inton bigat man ang check up mo? Uwan ko ma. Dimot masango ni mami iti mangkuyog kanyak. Miso nga sikat tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada nasisita pa panakinton bigat. Anya? Inton maminsan lang ang ti panangkuyog ko kan ka. Kasta ka di? Okay, friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kasta pa nga, Rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyong ka pa nagpa-check up? Ni Brian, di mo awak. Anya nga tati bagana? Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamkan ko na. At pakuyog ako mainton bigat ama pa nagpa-check up. Iti ka di ubigayan ni doktor? Ha? Amo nga iso ti pagpat-check up, ha? Gaputan mo kung magdadagsin ka, Venus. Ket ni Roy ti ama ti sikog mo. Sino ti nakamam? Naistorya ka na ti Jessa. Tana-istoryam ka no ken kuana ti problema. Amom gayaman ti amin. Well, Venus. Ket gaputa sana masangon ni Jessa ti mangkuyog ken kentong bigat. Siyak ti mangkuyog ken ka. Anya? Anya? Sikat ti mangkuyog ko ni Venus ang mapanagpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masangon ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko intong bigat. O sige. Mayat lang tano sikat ti mangkuyog. Total kat agayem kayo mat. Saan la pagayam ti pangibilang aken kuana Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa patrolman Cruz? Ibagakin ka tipod na. Ngayon panasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Ha? Anya ti pudno, Brian? Hindi pailangan kat. Abdan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas si Dagonay tiriknam kan kuana. Wen Jessa. Ay ayat tigayam mo. Ay ayatam ka di lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanya ti agdama sa saade ni Venus. Nakasagaan ako tumakder nga ama itipas ngay na amaladaga. Nulakat maatlon na ti ayat ko. Anya? Ni Brian ti kadwam amapan iti doktor inton bigat iha. Wan, mami. Saan ka no masango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay dahil pulis agayam mo iha. Wan nga rot, mami. Talaga nga yung pakapsat ng tibagina kanya. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan, mami. Hanggang apa na damag yun ta kanya. Gaputa mga nadaagimon iti panagkuyog yun inton bigat. Sakay nga gagit ka. Dumagas ta pa yung mapanmangan iti ayuyang yung iti restaurant ni Roy. Saanin, Brian? Agdiritsutan nga gawit. Abisina kon. Dumagas ta pa yung mangan. Sige man lang yan. Aguray ka man? Apay nga yung baga masikat ama to'y sikog ko. Itay nagdamag ti doktor. Gaputa dya kaya't ama painan ka. Gusto nga yung magaklata na siya ti ama ti sikog mo. Uwan Brian. Saan mo kumana kwestiyonan ti panagpamarang ko itay nga gaya na yata. Tama ibabain ka. Numamuan ti sa bali nga intarayan na katinobyo. Agyaman akan ka ha. Nakasaysayat ka mo ni agayam.
Yatitin ka na meeting mo. Ha? Awan. Awan, Venus. Oh, Ah, apengin sardeng mumutan tilugan ta, Brian. gaputan na kadanon tan itikon ko na ka restaurant. Sige, bumabatan. Mangantan dita restaurant, Venus. Hello, Jessa. Apay nga mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagat ko man na nakasangpulta ni Venus. Siguro kat awan pa'y ije balay. Tiday ito nga oras iha. Apay ka di? Ada ko maibagakkan ko na, tita. Ang masa na bale. Da kayo latan ti pang ibagaak. Anya ka di day ta iha. Sige, ibagamon. Si didangagakan ka. Da kayo latan ti umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian, tita. Ah, ha? Anya tinamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado ang mas daaw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga min day ta? Kuna ni Brian. Nabayagan nga na panagayat na iti anak yo. Anya? Isumot la ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Agam nung maamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirignana kini Venus. Saan, tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay bagakan kwa na, tita. Tadyak amo nga idi payla nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga rugti ko na iti panagdadagsan ng ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus, tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakdar apan nakaama di anak na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aday ta, nakapalpatan. Agawit tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagak. Ano day ta? Apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namita yung isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Juan Brian, nakasagana ako namang lipat kan kuana. Tanapat patagja kinasiman na, ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka ding Nga niya, apay di mo ituloy. aday putukan ka. Kat sapay kumata di nakagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, tagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga ay ayatan ka. Pakawanan na ko ma. No pakabasulak man timpod mo ka. Iti pa nang ibagang mainsinang niray. Naikanak iti turad ang ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ka. Amom ka di pagbagam, Patrolman Cruz. At tataksanak, kat ni Roy ti amati si Kuko. Amok. Ngem saan at agdama akasasaad mo ti pagrukodak nga gayat. No di ka ti ikis ti posok ti sursurutek. I love you so much, Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarik ng tibara dagiti dakulak ko. Tabarang malunag tayat mo. Kasla tsak mamati iti ipagpagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kaitanyaman nga oras. No at lunam to ayat ko. Kat nakasagana ka tumakder akas ama. Iti ipasngay mo amaladaga. Brian, Pangasim. Ikanak ko maitigundaway ang mga iparik na itinadarisay nga ayat ko.
Mabalin ka di adi nakapuraan. Kayat ko pa yung adalan kan tingitingan ana imbag ti jajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno a panawan amang panunat. Iti irukrok na ko ken ka nga ayat. Ket sapay la kuma. Maayat nakto iti ka maudyanan. Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklahan. Kadnibi no sa kayo mo. Kumusta ka tan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay? Kasuron ko ti siyang kay baganang ikasarkon. Apay ang masuron ka? Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addanton anak yo. Yes ha. Sa anak pa nakasagana ng pamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y lamatakdaran ti agpamilya. Pangasin. Isardin ka pagsalitaan na ita. Inawagan ka? Takay ko lang nga kumustahan. Da kayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus ngay mawag ka. Agyaman na. Itanon mong talatan di pa kumusta kin na. O sige. Ibagak to ka ni Venus. Apay anak adayumanen ti nakaiturungan dagiti matam. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, mami? Ten inutan ang liliwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburiburam. Ni Brian. Apay ni Brian iha. Impod no na ngamin anabayag kaya man nga ada panagayat na kanyak, mami. Anya, no kasta, amumon nga agayat ken ka ni Brian. Ha? Amo yun, mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no amang ikalay sa kanyak, mami. Nakasagana iti nyaman nga oras no aklonat ti ayat na. Panagkunaket, ad-adda ang mapagtalkan ta ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tamat ti kunak, mami. Taoray na muna agdadagsana kon. Aneroy ti amati si ko. Kat nakasagana lata amang itakder iti dayaw ko. Imawag kan ka ni Roy, Jessa. Wen, katpakpa kumusta na ni Venus. Si Kapela ang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus. Gaputa di na kano kayat nga awagan ni Venus. Ah, iti anya gapo. Kasuron na kano ti sangkay baga idikan kwa na ni Venus a panagkalay sa adakuman. Talaga atakrot na di Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadagiti lalaki akas kan kwa na. Nukas kumakan ka amin a lalaki. Tapno awanan ti babae a masaktan ti riknana. Sayang. No sakla ko matim muna anak kasirpat ka ni Venus. Kat inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan. Talaga ka di nagasagana ka amang ikasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa. Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. Naibagakon. Anya? Tilangan pangadang nati urayat. Nakaumay ka, mat friend. Gaputa at dabilin arbang nalaang nga idanon ko, Venus, isong ay mayak. Anya day tabilin, kan? Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idi na minsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na, iti panang kumusta na kanya? Ay na, di na paila inyawag, tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kano kan ka, gapo iti panangidardarirag mo idi iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakdaran. Saan lang na iso ti lalaki ang mabalin ko nga ayatan, Chesa? Anya, imbaga ni Roy masursuron ken ka.
Gaputi panangidarirag mo idikan kwa na ti kasar iha. Wan, mami. Kasta timpulong kanyak ni Jessa. Ti awanan pa in alalaki. Iti dayjay ngayon danon kanyak ni Jessa. Ison amis mo tinangisuro iti puso tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya? Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian! Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Gimatangak. Ang sa ana para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rin yakin ko kwa iti ginatang mo nga alahas? Iso ka di ito sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen, Wow! Nagpintas! Nagbato iti brilyante. Sigurado nang ina dayta. talaga nang ina. Sino nga iti pang tadam iti dayta? Siyempre. Para iti babae nga ayayatag unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayem ko? Nagasat para ken ka. Ngayon para ken kwa na. Kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, oray binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat lataken ko na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sabi la ko ma. Tayo iti panang pasyat ko ken kwa na balay den ton rabi eh. Aklunen nanto ayat ko, Jessa. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay na ang titapo ka maiwalis ko. Iha, kawalwalis itay ti katulong. Yung mapay nga gwalwalis ka manan. Nakarugrugit matlata mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di ammom nga umayasa nga ili. Iso apalalo ti managdaldalos mo. Ha? Ay, kuha mami. Oh, apay adi ka makasumbat. Adda ka di ammom nga umayasa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanya. Asino ti umay? Ni Brian, kuna na nga may agpasyar inton rabii, mami. Anya? Sungag daldalusak man ta nakababain no nakataptapok titi balay. Kat, adda ka din desisyon mo, iti idardarinag na kan kang ayat, iha. Addan, mami. Mabalin ka di nga maamuak. Mami. Anya nga ron, ti desisyon mo. Aklo na konti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha. Agyaman at mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian. Kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan ka ni Rod. Hello, Roy. Apay nga mawag ka. Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumusta mo ka di matlaan. Wan, inkarigatak ti na pa ni Jabalayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan ko na. Anya ti ko na. Nakapungtot, edi imbaga ka masursuron ka kan ko na. Gapo iti panangidardarirag na kan ka edi ngagkalay sa kayon. Anya? Apay kami hinitanon nung pailangking kwa na red tanging bagak. Ay, syempre. Idanon ko lang ta, tadyak kayat nga day limlimad ko iti gayem ko. Una yan. Itiyan adaman ang tigura na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na ken ka, Roy. Hello, Jessa. Nakaawag ka man? Kaputatay bagak ken ka, friend. Yamjak lang, amo na maragsakan ka, wano saan? Ano dayta? Ni Brian. Plano nati umaymang pasyar kan kainton rabii. Amo kun friend, tay nyawag na kanyak. Anya? Kunak man no saan mo pa'y nga mo? Angam, sigurado nga na di mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay titabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta, Jessa? Secret.
Orayam latan ni Brian. Sika talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dayta. Ladingit at Venus. Ang amjak mabalin nga ibagakad ka. Nasaysayat matlaang no ni Brian ti umuna apakaamwam. Iti kung ko nag-amabalin apakaragsagam to. Ani ha? Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto nga itsura? Mangayam. Anya nga ta jimbaga ni Jessa mabalin apakaragsaka kinton umay ni Brian? Venus, Ah, apay ati ka makatal na. Kin kasla nakaunko nagtipang panunutom. kwa mami. Mabudburtsanak ngamin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya timbaga na. Naku nana, nga iti umay panang pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsakak unay, mami. Anya nga taiha. Tsak nga rod mo. So adam namagag itay kini Jessa. Kam di na matlatakayat nga ibaga. Panagkunak iha, ket ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apanangaklon kini Brian, mami. Iniinot matlaangan ni agmagadag iti matag. Gaputilwa iti latang ni Saam. Sigurado lakit yan ni Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sumra ka, Brian. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak. Ita. Anyat gagaram. Imayak ta. Kayat ko adamagen. Noon yan tibanag ti ayat ko, Venus. Kwa. Maaklon mo kadimot lang ti idardarirag kong ayat. Saan to nga tangag baliw ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan to nagbaliw ti nadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak na agayat? Nukas na. Saan ako nagwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Nukas ta. Ay ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kanti agtagik kwa dito'y puso. Iti ka maudyanan na. Nasakdal ko matlangin ti ayat mo. Wow, Venus. I love you so much. Naguray ka. Di nakarakupan ta mga makita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y makita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Aniya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Kasano nga rodan ti Sima na nobyom? Siyempre, sana nga iso tagtagik kwa iti puso. Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Basol na Tadi na kay ti makisarita kanyak nga ora iti cellphone laang. Kasano nga rodan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya tasumbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibagang ensina kon. Anya? Apay asyak? Di nakmot kaya takasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kwa na. Nga addan sa bali anobyo. Amoyo, mami? Gapoy ti panangaklon kon kini Brian.
Limawag manan tilubong ko. Sapay la ko taag na nayon ng anaranyag tilubong mo. Iti sidong ni Brian, iha. Kunana nga umay danto kanon makisarita, mami. Anya? Apay, kayat na kan nga ikasaradagos? Isuti kunana. Tamabotan ka no asoblyanak ni Roy. Sa bagay, ada saksakbayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No isuti pagtalnahan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kuana, mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Hello, Jisa. Nakawag ka man. Kapot adanas kan unay amamwam. May papan ka ni Venus a girlfriend mo. Ne, anyinas ka na mamuak ako na. Adan sa baling agtagik kwa iti puso na. Anya ti kahit mo asakan? Insukat na ka ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Diyak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Jisa. Nang runa, tagdadag siya ni Venus. Sa anak nga gang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sinong kumatin ang isukatan niya kanya? Ti matalag unay agayem mo a pulis. Ni Patrolman Brian Cruz. Saan? Hello, Roy? Itaman pa ngay mawag ka? Gapo, tadakayat ko ang malawlawagan. Sapay lakman. Tadi nakpaglipakan. No nyaman day ta, ibagamon. Tapag saritaan ta. Agpaiso ka di tinaidanon kanyak ng Jessa kayo mo. Ngayon sukat na ko niti sa bali. Ha? Kwa? Pudno ka di ngayon sukat na kini Brian. Wan? Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Balangkantis kami kaya. Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Iso ati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanuno. Para matlaan kumada ito'y kadatayo iti pas ngay mong anak ta. Iso tiga po na. Asim makayak man ng iti barko. Saan lang akwarta tinapatagroy? Tandaan nam day ta. Narukup kayang tiayat mo. Ngam sa anak mo man hugot. Abas talatan agsina ta. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Hello, bro. Apeng imawag ka. Bro tarupam. Ulag. Karasaan. Ne. Ape akas tamat ti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kung ti panangagaw mo kanyak iti nobyak. Namumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybayam kan kwa na. Saan ko abinaybay ang kanyak insina? Ta saan ka di panagbay akan panangisin at inaramid mo? Di ka pa nagpakada kan kwa na. Ayop ka. Jaki palubos ang maagaw mo tinobyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Ta siya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kong ton. Di mo patpatasan ng kasar. No di mo kayat nga dadta ka sa mapasamak. Pangpangtaan na kasta ka di. Nalipatam sa matan amay sa ka pulis. Oray polis ka. Sanak ang mabutang. Aramidam ti kayat mong aramidan. Ngem di nakmalapdan ang mangikasar kini Venus. Nagipangtan ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian. Wen tita. Ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya. Tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman ha. Mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya. Ngam ti tita. Sa bagay, uray nagpangtan ni Roy. Kat amok ang masalak ngibam ti anak ko. Ikarit, mami. Nakasagana ka mga ipusta iti biyag ko para iti anak yo. Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramidan kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si kantulaang ti agbabawi. Diyak maawat sa bali di pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa, Di mo babalawan ni Venus. No naaramid naman ti mangisukat kan ka. Gapo iti kaawan marik na panangipatag kan panangisakit mo kan kwa na.
Ay, agyaman nak. Nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas ak itan iti nalukay. Ora siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakailan ti tiyan ko, Brian. Dinak nung atay bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko magaibain ka. Gaputa mo daasan asikat ti amati si kuko. Pulos adi kanto ibayin, Venus. Ken uray anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Tinapatag. Ay ayatan ka unay-unay. I will keep you. You'll be safe forever and Nagsakit ti tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Ah! Brian! Venus! Apay? Pagkanak ka din? Naganakaksan! Iban na kay hospital! Mabiglang. Ibagapit ka ni Mami. Panawan ka pa eh. Narasama! May saan na lungpo alalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. Nawa sino ti kaing-ingas ti anak ni Venus, Mami? sorry iho. Ti amok no anta ka payla di taruan. Brian, maawat mo ka di matlanga kas anak timpas ngay ko. Imbagakin kay din, Venus. Apaman ang may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder ka sa mana. Nga oray sana siyak ti nagtaudan na. Agyaman na. Nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. May saan na lungpo alalaki ti anak yu ka ni Venus, Roy. Kahit ko unay na makita tinak ko. Uri kayat mo makita, at dayo ka mat. Nakasanglan ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At ito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen, napasangpot kong tirorayang amang sukat kanyag dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to keng kuwana. Kaya't nakapay nga takasarita ni Venus? Awagag to. Kintawag nga ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy? Apay ngay mawag ka. Gaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta. Venus, Awan ti anak mo kanya. di mo ipaidang kanyak. Tadakar balaking kuanak kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulanda ka. Venus, Ladingitan. Ngamtsak kayat nga ipakita kan ka ti anak ta. di mo ipaidam kanyak ti anak ta. No di mo kahit nga alhagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day taroy. Siya na. Kan maladaga pay laang ti anak ta. Awan karbangam amangalakan kuana iti poder ko. Maawatam. Mabalin ka di, Roy. Di na kami singain iti asawa. Nasakit oray tinakam ko, iti panagasawa yo. Iso adyak pulos pagtal na bentipyak yo. Apa man na makaawid ak tita Pilipinas. Saan ka akabutan, Roy? Laglagi pa mamaysa ka, pulis. Oray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikat din ang rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka, ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabutengak. Uray na paltog mo. Uray anya ti bagbagang. Umayak tulat ta di tapalayo. Kaya't ko ang makita ti anak mi iti asawa. Paston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut nga na. Ibagam tuman ken ni Roy Jessa. Di nanriribukan ti anak. Inbagak itinday taken kwa na tita. Anya nga ron ti sungbat na.
Kunana nasakit unay tinakam na, ti panakiasawa ni Venus kini Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano anaimbag ti anak yo. Sir Berkwensa. Awanan ti karbagan na Apolos kini Venus. Nasabalin ti agtagikwakan ko ana. Dahita ti sana maklo ni Roy tita. Tamis mo kano anasingad agayim na tinangulag kan ko ana. Pason na matlaang no apay nga imbawing ni Venus tirik nana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy dahita tita. Ngam ko nana. Di na kano maawat asaan nga iso tinakaasawa ka ni Venus. Venus, amo ni Junior ti kumarayo. Wan nga rod. Naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken kwa na iti ayat. Kaya't kong intong dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kaya't mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre, tabarang isunto ti agbalin a Colonel wano General. Nalayog unay dahit ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti ammom, no kung may sunto nga agbalin a General ti anak ta. Oh, Mabuto nga ton samot nga agbalin to ang pulis ti anak ta. Amo mo ton. Ado dagiti managdakdakas ka dagito'y apanawan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Roy, addakan. Juan, di na kadipastrakan. Magtanganan to'y imak ka ng bit-bit iti ipasarabokin ka. Sige, sumrag ka, Roy. Yawa na. Amo ka din ni Venus na nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat ija balay dati nagdiretso nga, saan nga dito eh. Jessa, awatan ti pasarabok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige, Roy. Agtugaw ka. Agyaman na. Dito iti pinilik ang nagdiretsuan. Tagpakoyo kaking ka mapanigibalay da. Anya? Agpakuyog ka kanyak. Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayim ko no kuyugan ka. Gayim mo ni Venus. Gayim nakmet. Di na ko mapaahin itikid daw kuking ka. Uwan ang amang ano makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang karti kahit mga ramidak. Anya nga tano. Awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaamom nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamuking kwa na. Nga da akong dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O, Jessa, nakaawag ka mat? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas, kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakitan ti awanan bain? Kaya't nakanuti umay dita balay yo, tapno makita na ti anak yo. Ibaga madi na padpadasan ti umay dito balay. Tamangan nagpurak ti tarak kan kwa na. Katipakagat ko ti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Una nga, kaya't nakano makita ti anak yo. Iti pa nang talikod na kanyak iti. Napuuran tirang tay iti nagbaitan mi. Hello, Venus. Aping imawag ka. Agawid ka kumapay laang. Kasi magpat ka nun niro dito Pilipinas. Plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin?
Umay na ta kadiriribukan. Mabali na kasta. Isuagawid ka pumapailaang, please. O sige. Ura kat malpas ti Jutik. Agawit ta kadagos, Venus. Anya, saan na kaya't makita? Kin makita na. Gaputag burburak ka no ti daranakan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka mapudan. Agora ka, di na kuyugan? Ladingitag. Ngam talaga di ka kayat ako yugan, Roy. Apay, Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyugan ka amapan ni Jabalayda. anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga mapanak. Makamuditan, wanyan tuman ti mapasamak iti ibapan ko iti balay da. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na makita ti anak na, Venus? Kasta tim pa kamo kanyak ni Jessa, mami. Kat, anya nga ron ti addang mo? Jack kayat ngay pakita ti anak ko. Un ang adakarbangan na iti ubing. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayad na kami. Kadjakon pagtatakkunan pa'y amakita day at tao. Kasano nga rudan no giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat kunan amalmalpasan ti duty na. Agawid to na dagos, mami. Taimbagak ti ranta ni Roy. Hello, Jaglayin pagarop. Simang ba't ka magkayaman, bro? saan na ko nga awagan iti bro? Taimbilang ka nakabuso ko. Agkita talang par tropa. Anya? Nagturad ka namang ibaga iti kasta kanyak. Di din to tamay sa kapulis. Dahil talat pagkarkarit mo. Di mo ko mariribukan din na ornos kan nasaya at alindangan mi ngagasawa. Tano aramidom ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita ti agbabawi. Anang asawa itay ayatag. Ay item ka din ni Venus? Talaga man. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadag siya ni din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadagsan ni Venus. Pinanawam. Saan mo intaltalag ti jaya na ken ka? Iti panagkasaryo. Awan bibiyang mo. Mas ad-ad nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasak itan ti asawa na. Anya. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kit ti adag iti ang agasawa akarasan. Anya? Karasaan ko nam kadakwada? Gapo ti inuligdak. Nubya ki din ni Venus. Idin to ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid da. Nagasawa da. Si kamat lang ti aking basol no apay nga insukat na katigayam ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asik ti amati sikog na. Iso abasol mo no apay nga insukat na ka iti sa bali. Sana kinayat ni Jesus ng kuyo kanya. Tapno may wahat ko ti panagibalas ko. Patayot na diya Brian. Paman na makita ka. Uray pulis. Salasan pun ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Oh, sumatang ka nagsangit. Nasa kanya pedikan. Ngita, ngita na lakit maruteg sangit. Venus? Saan kasama ta anak mo? Jakman amo, mami. Unok mo mabisin, hindi namat kay tag dede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Anya? Mabiitlaan. Tayo nakalaan jay sapsapo. Sapsapuan ta ti tiyan na. Wan, mami. Gusto na anak ko. Samartang kan, di ka nagsangsangit, anak. Laos tunan. Venus, Brian. mapilad daw kayo ni Tirwan.
Ay, tayo pa'y asangit-asangit ni Junior. Isungin war kon adi ti balay. Padidyan, tamahan mo bisin. Hindi nangarot kayat. Amangan mo't nagsakit ti tiyan na. Isungrod ka mo ni nanang. Iso anapan na inalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nang samot mabiro kan iti nang idolina kadimot laag subling gitoy. Nani, ulit yung Junior. Pasikat ti mapan mang sapol. Sige, alaman nga rod. Ito ba? Gusto na. Sumabay ka sangit. Sige, Venus. Mapan man alahan ti pang sapsaputa iti tiyan na. Juan, mabit lang. Sumabay ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray ta siya kung din ang saklot ka na ka. Sumardang ka na. Aday ta. Nagsarda yung nagsang sangit. Di matgayang pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadi akong pasungadan na dimtang. Oh, ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtukaw. Umay ayong kanyak ni Kasat. Matay kay ta, Brian. Ah, atay ta. Aglingay ta kiti poon di Akasya. Atay ta. Sirikak ka na impag. Itan. Ah! Arayatan da kami! Tulong! Ay, magkatamunta anak mo. Tailugan mo iti kotse. Itaray tayo na iti ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat ta pa itibiyag tayo iti ospital. Dagiti karoba! Isudan na kita masinig dito'y, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan ta Brian kanta anak ta! Tulong! Hello, Jessa. Siga ka di tinangpaltog ka ni Brian, Roy. Saan? San kan ngaglibak? Ada nakakita kan ka nagmotor api manaw iti crime scene. Si kalakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man na siga tinangpaltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklotan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yu ka ni Venus. Anya? Awag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda kadagiti napaltugan. Anya nga ospital? Mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Ngam ti anak yu ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya? Anya daya? Lugan dagiti polis. Anya ti kat asawan da ito eh. Anak ko! Anyan nga ulpit ti amam tayo ramraman nagapayatin ang rang. Diyos ko! Ispalam ti biyag ti anak ko. Tsaka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Ren, pakiridam ko matitinagam mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos! Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ispalan na ti anak mo. Tumok na sa dinlangit ti kurak ni Roy. Tsak mapagawa ni ti daytoy ngay naramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad ito. Sa anak ngagsartang, aging gay ti magdagiti polis. Katikaro na tinagbasulan na. Rumbag laang, Venus. Bayang, tulungan ka. Ang yaman Jessa. Imbaglakit din ka sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko, pagduaduhan pa'y lang ti panakalasat na. Diyan ka mo ti aramidak nung matay ti anak ko. Adi ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa,
Sa dino ti ayan mo, Roy. Wanted kan. Sumuko ka no di mo kayat ang mapatay da ka dagiti pulis. Kumusta ti kasasatan ako? Kahit ko ang makita. Dakas ka, Roy. Jackline pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan ko nging kakara? Yak ang mga upagam ni Brian di anak ni Canvinos. Nilang Brian di kantag ko apatayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakkan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Gisa. Tulungan na. Kahit ko ang makita ti anak ko. Kasalita ko man ni Venus. Sige. Dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman iti Diyos, Mami. Tinangag na nagiti kararag ko. Nagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay adi matlamag ang maganda giti pulis. Di ka agganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagiti linta. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isunti mangipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramidan nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa ang anasinid da ni Roy. Ag talaga ka ni Jessa. Napatagmat kan ko ti anak ko. Isuapat siya nga aramidan na timbaga na, Mami. Ni Jessa ti umawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaan. Umay kami ditayan niyo. Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalmaan mo matirik na. Di ka madanagan. Maarami din tirumban. Saan ka mawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalmaan tirik na, Jessa. O sige, awagan ka manan inton madamdaman. Initap na na. Anya ti kaya tasawa ni Jessa? Agyaman ak. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan anak atong Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dakituyan anak pasamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulimot ti amin. No saan ama tiliw dagiti otoridad. Amok asaan mat nga agulimot ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtan iti anak na. Kasta matag ni Brian. Agsubli ako ni Jayan da Venus kan ti apok. Andi gahiklat ti anak ko. Tama nga noan niya pa iti mapasamag kan ko anak. Gapo iti pan nakariribok na. Agyaman na nagsupli kayo dito ayan ti anak ko, Mami. Nakaturugan ni Brian. Sumaysaya atan ti kasasaad na. Agyaman ako na yung kasta. Rumara ka na. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka nang itirwar ti hospital. Anya? Apaya saan nga umay dito eh? Tsaka mo, Mami. Sige, bantayan niyo ti anak ko. Mabitak lang. Apaya saan nga umay dito ni Jessa? Malagip ko, idi inawagan na ti anak ko. Ano ti ibaganak kini Venus? Taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa, iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito iti imbaga ni Jessa apang kitaakan ko na iti imawag manan. Kaslada kadwana, amdi na imbaga. Venus? Oh, Jessa. Apay, dito pa iti kahit mapagsaritaan ta. Anya ti bagam. Kwa Venus? Anya ti. Venus, pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka!
Sumuko ako na. Pag-asim. Kahit ko magkita ka ta. Nagalasatan kan patay di anak ta. Maawa na pulot ti karbayan kan ko na. Saan mo na makita di ka ano man? Pagkarinak ko. Saan ka na mapakawan? Panawan langan ti makaikadang na mapakawan ka paiwan na sa anan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang nisaan. At dagiti pulis, Roy. Alaan da kan. Naku ma. Venus. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, nadagur uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Napudnuwa kiti tarigagay ko keng ka, Anale. Di na kumapagduaduaan. Nakasagana ka mangikasat keng ka. Nulaki di aklunam ti panagayat ko keng ka. Sir Amadeo, apay asyak. Nakurapayak. Ang mga noom siya naktulaang ti pamilyam. May salaang ti anak ko. Ni Rona, adamat ng asawa na. Saan na ang mabalin abyangan ti pakaragsak? Panunutot pa yan na imbag, Sir Amadeo. Lumabalin, Amadeo lat tiyawag mo kanya. Nupay adayo ti baot ti tawanta. Mabainak amang bernyas kada kayo. Kayat ko aliklikan ti panang namnamayo. Anali, nukurang pa idagiti aramidak apamanagdag iti panagayat ko kaya. Ituloy ko ngay parik na ti panagayat ko. Saan kayo apawilan? Anyway, rumabisa una yan. Amok akasapulam ti ina na. Aywan gaya ba? Ayan ni nanang mo. Tapno, pakapakada akbot laang gengkuan na. Nanang, agawit ka nun ni Sir Amadeo. Oh, nasingag mo tan, ti panaturog mo munda. Inakon. Ay, saan pa'y anak katurog? Agan-anad ka, iti pa nagmanehom. Awan ka di pa iti driver, yo? Kabalag pa'y tagbaneho? Ay, balasan ko. Itulnong mo, naging gaitirwangan. Kunak no nagsubli kayo iti kwarto yun, nanang. Saan kayo kadipay ang makaturog? Inuray ka anang itulnog kina Amadeo. Tapno makasarita ka. Inaklon mo ka din, dayjay alakay. Saan ko ngaynik kan iti namnama? Nariknak anapod no iti tarigagay na kanya. Kayat mo siya, word? At damot panagayat mo kankwana. Kat inauna pa ngam iti siyak. Anyan tulangan ti sawan dagiti kaaruba. Oray lakayan, basta baknang kunadan tao. Kasta ka diti panagkitkita yu kanyak, nanang? Ay, ladingitat no, nasair ko, tirik naman ako. Manipod binaybay anak ti kayan ayat ko. Sa anak pa'y anak yayan ayat. Saan mo apaidaman ti bagem? Karbungan tagragsak. Ang numabalin, saan kumamot aday dyan nga Amadeo? Anya der aramidem dito salas, Mario. Kunak lang roden kan ka, asan nak ngurahin ba eh? Rona, saan na kumamatapawilan? Naglagi pa mag-asawa ta. Anya kaya di problema? Bay anak latay ti kayat kong aramiden. Nasurugan na makatawan hagdan din nata. Ang amawang pa'y anak ta. Sa anak pa yan nakasagana nga ganak.
Diya kaya ta madadal ti pinta sa pigurak. No pa mo ka saan nakakabalan nga isukat? Napudno ta iti tunggal may sarona. Talaga? Ay, kung namat na nagpaypayso niya. Bueno, kinayat na. Taamom anatalgan ti kasasaan mo iti den na. Namin ano natin nagibasit mo ti kinakurapay ko. Kat saan ka di apod no dayta, Mario? Nasakit adan kan. Ngam ambisyoso ka. Itala ang maameris ko. Dahil ito ka dito subag ti kinambisyoso. Oh, apaya di ka makatimat. Saan ka di apod no ti kinuna, Mario? Numabalin, diya kayat nga addasan ta apag kinaawatan. Sika, tinangirugi. No gumanat ka amadan iti anak, well, nawaya ka sumapol iti anakam. Anya, Ngam ko daw ka? Siguraduam asaan ko maduktalan. Tano maduktalak. Pagtalawin ka. Ah, kita man no niya ti pagtungpalan ti biyag mo? Aging gaita. Saan pa'y anagmaumaw ti Sam dito'y pusok? Ngam, apay alaglagi pagpailaang. Insukat na kiti sa bali. Gapo iti kinaambisyoso na. Nadaduma, mapampanunot ko ang balsan. Ngam, makonsensya amang gundaway ka ni Amadeo. Mariknak ti kinadungo na kanyak. Tunggal awisan nagpasyara. Nagtaknang. Sana kas kadagiti na duma di tababak na. Nalakala ko mga ayatag. Nubulusak ti pusok nga agayat manay. Rona, di mo ibaga akasangsangpat mo pala. Ay na, di ka matlag na ka pa. Kaslaawan ti asawa. Kalkalpas may nagsinungbat ka ni Mario. Day tapay lang ti bagayo mat kanya. Anyaya man na, titi yun na kinaawata. Saan nyo napakibiyangan day papa? Kat na kayo, nagapon nyo. Ay, Rona. Pudnon sakit kiti may dandanon kanya. Nga anda ka no ar-arman nyo, papa. Mapanunod nyo ka di pa, hindi bang asawa? Saan mo amay paay ti pakaragsakak? Ita ka di pa, papa? Ti kwartayo langan ti kamatinda, ano mga asawa kayo pailaan? Kadipay anak kasukat, anale. Addan ni Amadeo nga agururay itiruar. Apag isuan nalpasak anak kasukat itay nangagkuti ungor ti kotse na nanang. Talaga anak pas nagti pa nagrayo na kang ka. Una ang mga no inaklon mo pa yan. Jack pa'y nakaikadang nanang. Sige, mapanakon. Kababain mat ka ni Amadeo nga agururay. Anali, nagpintas ka na. Irong, ilukat mo, tiri daw, tikot siya. Dapat kaya man driver mo. Nabayagan na driver ko ni Irong. Nagbakasyon iti nabayag iti lugar ta. Oh, sige, umay ka. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Uray sa anak ko mga minan asinukon. Siyak pa'y ama kasi nga iti trabahom. Anya ka na yan, ali. Awan ti problema iti dayta. Tasyak ti aking kukwa iti kumpanya. Bayanak ko ba ang mga iparik na itinapot mo apan agayat ko king ka. Irong, idagasta pa lang ni Anali di pangpanggadan na. Sakbay ang mapantay ti hotel ang nagdagusan dagiti negosyante a kamiting ko. Dapay gayam meeting mo? Alas 10 ti meeting. Nasapa pa. Irong. Aganad ka lang at ipanagmanehom. Dungdungwak lang unay ni Anali. Katjak kayat nga adtatak sa mapasama kay Kuan.
Dandanin na alas 10, nga mawan ka pa dito opisina. Saan ka kadi pa ano ka bangon? Kadigdigos ko. Yung sana ka may dito opisina. Abay, saan ka di ang nagsaritaan tan at ipwestok idi katsikan di ang trabaho. Sikan di mang trabaho, kunak ko man. Kagpapanam nga ron. Ada papanan mi kadagiti kagayam ko. Anyan to nga oras sa makasangpat ka. Diyak man magustuhan na ito ako nagdamag mo. Awan bibiyang mo. Rona. Nasakit ti pa nagsasaom kanyak. Kasla saan na nga ikabkabilangan nga asawa. Okay, agasawa ta. Ngam saan nakamapawilan, iti kayat kong aramitan. Sige nga Roden. Ituloy kong tiyang trabaho. Awan pa ni Papa. Tanakipagkita ka dagiti negosyante nga aggapoy dya Manila. Papa, simbangpat kayo gaya man. Kunak man wag malamalam kayo ang makimiting. Kalpasan ti panagsasarita be. Imaya ko niti opisina. Anta kanu kamakamanda konferensya di Manila. Kita man lang agpay sa tinegosyante. Kanayon da ama kumikon. Kaslasan da ama bambanog. Pudno da ita. Kasta no kwarta ti pagsasarita. Ay gayam. Ni Ron. Ada ka na pananda ka dagiti gagayam na papa. Hina, kasjilatan ti asawa. Awan mo't na ti pagbalbaliwan na. Kasla awan asawa na. Kagura namat ni dilawat. Iso abay bayaklatan. Wan gayam papa. Ada iti lamisaan nyo dagiti pirmahan nyo. Nagmalmalo man nakasango ka iti computer di opisina. Sa ita, laptop pa'y laang ti sangsang dito yung sounds. Pangururayak ka ni Rona, papa. Uminom ka. Diyak umininom iti arak, papa. Nasingpot ka talaga. Hidinto at asawam. Kanya ti oras. Saan pa esimag pa? Ang mga no nagkasino damanan kadagiti kabarkada na. Dahil tatadya ka mo, papa. No pagdamagak, kasnakon-nakon, kaguranak. Mario, sa paam ti sumrag iti opisina inton began. Sigurado, amala daw ton ang makareig. Sige, papa. No makatorturog ka, sige, sumrag ka ni ti kwarto. Sa akong ti manguray ka ni Ron. Ay na, rabi imanan ang nakaawit ti kalma. Nakairing ka magkaya pa. Di ka naura si Mang Patidirabe. Makaturog ak launay ito. Kasano, pasado alaunan, hindi nakasangpet ang papa. Ni manong irong tinangilukat itiruangan. Naridam ni Irong. Oray mat na kayo, papa. Napuyatan kayo mat siguro. Nga, saan na makapagulbod kanyak ni manong irong? Talaga gayam nga dararman niyo. Saan mo napaka-problemaan na ita? Apay kit din na saan, papa? Laklakayan kayon. Mapanunod niyo pa lang di mga asawa. Kapaala kabiyagan. Rona aya. Apay asaan kamot laang ng agpaling. Papa, nagipulong kada kayo ni Mario niya. Saan mo akagura ti asawam? Awan ti makaipawil iti kayat kong aramidan, papa. Ito gaw tapay lang, anali. Tane, nabanog akon iti panagpasyarta dito'y parke. Intamang rabi kalpasan ang makainanata. Nadlaw ko akabayatan ti panaglawlawlaw tayo ti parke. Naunag ti pampanunutam. Ni Rona ka anak ko. Saan ko ang may turungan? Kasi ti asawa na. Di nakikabkabilangan. Sa bali mati problema dagiti babaknang. Di man panunutan na ita. Napatpatag kapag saritaan ta, ti may pamunggap ka na ta. Amadeo, Anale, gapu ka de, tanataang anak ko. Ibagak mo na. Napudnuak iti tarig agay ko king ka. adalang pagbutngak no aklunan ka.
Di na ko mapagduatuan. Kaya't nakadiasaw kong dayta. Nga aklo na mo ti panagayat ko. Nabayagan na tiningiting ko na imbag tiriknak, Amadeo. Amok anapudno ka kadagiti amin ngay bagbagam kanyak. Nasursuro kamatan nga ayatan. Agyaman naglaunay, anali. Nakaragrag sa ka. Saan pa ko man abay bayagan tayo doy? Anya ti kayat mo asawan. Numabalin na kuma. Agkasarta at akusan. Anya? Saan ka diyan nasamba unay? Nataangan akon. Ikarik. Agbalinak to anay bag nga asawa. Kinalaat nak. Awan pa iti panunot ko dahi abanag. Kasla nadaras unay dagiti pasamak. Ngamusan ka adagdagan. Ikang ka itinananay a panawal. Awan mo't nga tantima ko nam kanyak, Mario. Sana ka rimuar. Madukutanak nga unter aramidat. Oray ta dandanin makaluto na kiti katulong. Sumrak tanto ni ti kwartota. Diyak magustuhan di pampanunutan. Rona, no addan anak ta. Naragragsak ton ti panagden nata. Kung nagtupay ka. Ha! Saan ka nagbidot? Iti atap ko. Amok ti pampanunutan nga aramidan. Ngam, ha! Manjak, Mario. Oray agan ano ka. Kat ni Papa, among ka di? Ipaspas nagnagayam ti agar alam. Laklakayan lang arudan. Anyamat din dahil tang ibagbagam kay ni Papa. Ita ka di pa'y ama panunot na ti mga asawa manan? Ha, no maamwak laang no asino ter arman na. Agalwad kanyak. Amok, kwarta lang ti kamaten day jay ka ni Papa. Diyak kaya't tagilimad kada kayo, nanang. Inaklon kun ti panagayat ni Amadeo. Maragsakan nagtagay at kamanan anak ko. Kalpasan ti panagladingit mo ide. Diyakon kaya't apanunutan dayta. Ngam ti problemak, kayatan ni Amadeo ngagkasar kami adagos. Maawatak ni Amadeo. Nataangan. Apay apabayagan na pailaang ti panagayan ayat yo. Ang sa anak pa'y anak kasagana. Amumat nga ta asakbay nga inaklon mo ti panagayat ni Amadeo. Dayta ti pagtungpalan nyo. Rumbang lang amaragsakan ka. Ta kaya tasawan asaan nakapaglukwalukwan. Nasigpat ni Amadeo, nanang. Saan akas kadagiti daddo maababak nang? Sa natanganan, itakadipay ti panaglukon ah. Inikak iti panawan na amang panunot iti dayta adjaya na. Adda na isang sangayan ang napasama. Iti daytoy abigat, Rona. Naimbag, tanapanunot mo ti imay ti opisina. Tapnawan ti makunayo kanyak, Papa. Ngam, saan yata anda sa bali pakaragsakan nyo? Talaga naganay gaylatan ni Papa. Ngam sa bali ti madlaw ko ka ni Papa. Napasungbat yun sa amat ti sapsabungan nyo, Papa. Nagsang-sangin ti katawa niyo, Papa. Mabali na yung amuyo kanyak no asino day jay takilatisak, ha, Papa? Ang mga nutilang kinabak ng iyo, tikam kamatan na. Intugaw ko lang ita tanasakitan dagiti saka ka magmagna. Jak na puutan, nakadayo ka matgayaman. Nakita kami dagiti gagayam ko. Nagawis na paikiti, amapan kami ti bar, kat agdiretso kami to iti kasino. Dito yun, ma'am, sir. Lukas ta. Ay, dito yun, madam, sir. Pudno ti atap di Papa nasumok ng tiag kasino. Di mo ibaga, pakibiyang nga mananday ta, ha? Kakayasuna, nagkuyog ta. May kakiti. Ada kayat ko agatangan. Sa tatlo mapanmangan. Siya kung timang bagkat ka dagito ginatgatang mo. Oh, natagsin kaya. Nadagsin na talaga. Parta ka man niya gargaraw. Apay, saan ka pa mabisit? Numabisin ka, di mapantamangan. Ay, madam damapay. Adapay kayat ko agatangan. Ay, makapabwisit ka ba nakakuyog? Nagatapon ni Rona nga adan asawa. Ikuyog kay Jibalay kalpasan ti pandangan ta. Tapno makapagamambu kayo kini Rona.
Nga, sa anak pa nga manugod. Kaya't ko lang nga makapagamam mo kayo. Mario, aday dyan ni Papa. Umasilid tayo tayan day tayo babae. Kinuyog tayo siya, babae. Papa, kung nagtupay ka at nga pag mamauyungan nyo, kat na ito yung ambisyosa, mayat-mat. Rona, saan kuma ana sa brak ti panagsaom kini anali? Itapay lang agkita kayo. Ala, iyay ito lang ang balay. Ti pagsaritaan ta. Nagasat ka, si ka babae. No saan lang ato ti tao dito eh. Hakjak na amon. Mario, iyawid mo ni Rona. Umay kan Rona. Sana masapon nga gamam ti imak, Mario. Ha? Agawit tan. Napukaw ang tiganas ko amangan dito eh. Sige, mapantang Roden. Ay, pasensya ka lang kumananali. Ituloy tan timagan. Weno, kayat mo apabalkot talaan dagitoy tayjayton balayo nga ituloy tatimagan. Amangan or-orayan na tati anak mo ijabalayo. Adanton sa bali agon taway. Apa nang ipasyal ko ken kay balay. Saan ga ita? Kasaritak tupay ni Rona. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulong ngayon kami patangatang. Nagpupok ni Rona iti kwartumi kalpasan ang nakasangpat kami. Sana kaya't alokatan ti ritaw. Anyalakad ti panakirandananan. Daknam namaan ani analigayam ti kaayan ayat ni Papa. Naglaw ko. Nakigtot akas kanyak. Nabayagan na saan kami ang nagkita. Kat awan napulusan ti damag ko kankwana. Iti kas jay paya sitwasyon. Talaga ka de, adi mo maimas pa iti pangan. Gapo ka de, iti panang pabain ni Rona ken ka. Kung naktupay lang kami idi, nga da problema iti relasyon ta. Anya, ti kayat po asawa. Makababawi ka. No kaano pa'y akayat kan nga ikasal. Saan ka kumangagdardarasudo sa Amadeo? Panunutam ana imbag ti amin. Panghas imhan alay. Saan ka kumangagbabawi? Saan ani Rona ti makatubong ka data? Mabalin ka di. Sa balin tulangan agon daway ti panagsarita ta. O sige, no dahi tati kayat mo. Ang mga nurorayon na ko ni Rona. Kasaritak ana imbag ti anak ko. Ikariking ka. Ornusak da ito'y aparikot. Unak man no nakaturog ka, Rona. Impasabat itay ni Mario, akalpasan ang nakasangpat ka. Nagpupo ka kano adagos iti kwarto. Inormuray kayo ang makasangpet, Papa. Apa ya saan yung maingkuyog da dya babay? Tapnoan niya. Saan ada ito iti umno agundaw? Masapul nagsarita tapay. Ambisyosa da dya, Papa. Ah, tanangat nga to pa yung ti boses mo ngam iti siyak nga ama. Papasulid na ka di? Da kayo tigar aramid iti problema. Di na ko mababalawan no kayat ko pa iti mga sawa. Saan mo ang may paay iti pakaragsakan? Papa, isang put mo nga ro dito da dya babae, takayat ko akasarita. Nadlaw ko, anak kasindi pa lang ti silaw dito'y kwartong anale. Agsagsangit ka. Lumabalin lang ko mga ibabawi ti panakirelasyon ko kani Amadeo. Ita pa eh. Napilitan ka kadilaan anak relasyon kina Amadea? Napampanunutan yung ambisyosa ak. Nagpindot kayo. Adayo, panunutik day ta anak ko. Ang anya ka iti problema. Saan amalaganan tiriknak? No saan ko nga ibaga kada kayo da ito, nanang? Nagkita kami ka ni Mario. Anali, saan ko amawatan anak ko? Anya, di pa kay naigan ni Mario? Kaputan ni Mario, asawa ni Rona nga anak ni Amadeo. Anya? Si Kamat, apay asararin ka pailan, Mario. Hoy,
Dahito iti bagakan ka. Saan ka makibiyang kada kami ka ni Papa? Rona, natangsit ka lang unay kanyak. Kasla sa anak nga kabilangan nga asawa. Apay. Anya respeto ti kayat mo nga ipaay ko kan ka? Nakurapayak laeng. Ha? Matlagayam? Amumat? Awan na ka din tinatalinaya panagdanata. Rabrabi eh. Ngam agsinsin mong patapaylaan. No, apay nga minasiriring ka pailaan. Di ka pay lakad na turog. Laklakayanan ni Papa. Iso deta ti problema. Nonya ka ti simsimbro kiti utak na. Saan ka makaturog no di mo pasimbangan ti panunot mo? Tanya ti kayat mo asawa ni ti Dayta Mario. Hoy, sanak pa'y ngagmauyong. Sa bali tinagawa mi timbagak. Sige, ikarigatak ti maturog. Masapak pa yung bigat. No saan ka makaturog, apo kanyak, umalatiw ka di tabangir a kwarto. Mangalak man lang iti arak to minumak, barang makaturog akon. Saan ka nagiti agkakasakit a balikas ni Rona? Di pa kariribukag. Pwede ka ni Mario. Anya da ito yan. No nasapsapak la kumana amuan. Tsak la kuman inaklon ti panagayat ni Amadeo. Tsak kayat a panunutan na akayat ko ang balsan. Nasakit ti panang baybay anak kanyak. Linipat kon tinapalabas mi. Kasanulaangan na maamuan darona kan Amadeo ti amin. Masapol nga ikarigata kon ti makaturog. Amangan no agkakapsutak to asumrag iti trabaho no mapuyata na. Itay nadlaw ko ang nakariing kaan, intimplaan kan iti kapaem. Nasaya ata nakaturog kamatlaan. Inkarigatak tinaturog nanang. Tsak kayat nga agkakapsutak asumrag iti trabaho. Sapay ko ma, nalawlawagan ti panunot mo. Nanang, saan tayo na pagsaritaan pa'y dayta? Tsak kayat may ramraman ti trabaho. Nasaya at dayta ka panunutam anak ko. Masapol nga agbalin ka, anatib ka. Idi pa'y nagbalinak anatibkar. Naulimag ko man tibiyag ko. Sige, mamigata ko na. Naladawak anak kariing. Ngam ikarigatak ti masapa ang makastrak iti trabaho. Pasensyakan, no di ka nasukon, tapno itulod ka, iti pangpanggata. Awanan yaman na. Ado gamin tinapatag nga si kaswag diti opisina. Madam ako niyang trabaho. Okay, sige. Ang mga numakasi nga. Akita tanto na inton mara. Sukunan ka. Okay, bye, Anali. Talaga matan niya, Papa? Ado ti sangwa matrabaho, ngam inununan pailaan ti makisarita ti dadya babay? Ay, sige. Agtrabaho ako. Papa, kayat ko makasarita dadya babay. Saan yun nga orayan na matuntunak ti pagnanaidan na? Agdang mo pailaan na tararamidin, Mario. Aday bagakan ka. Anya da jarona. Ada papanan mi ka dagiti kabarkanak. Saan ko asupyatan no niya ti kayat mong aramidan? Kapag iso ti plano ka. Masapol ang makasaritak niya. Yamana ang pagpakadagpaykan ka. Ngam, sana ka marabihan nga gawin. No kumadan anak ta. Mabalin nagkal na ka kuman. Anak manan, di bagbagam kanyak. Masungunak laang. Madama pa'y ti trabaho, basta ti bagbagam. Panawan ka man lang. Tima naman. Awan mas no pa nagsarita ming agasawa. Nabayagan na din ako di ayay ko diti balayda. Adda iliw amariknak. Anya ti kayat asawan da ito eh. Malagip ko pa di panagluan ni Anali. Gapo iti panangisinak yan ko na. Sino da ka de? Maria? Naimbaga malamiyon na. Kumusta ka yan? Ay,
Awan pa'y nagbaliwan ti panagbiag mi. Nakurapay kami pailaan. Naimbag, tanagunod mo ti arapaak mo. Nanamunda. Ammo ko, ti panagkita yung kiniana na eh. Anya ti kadam, Kayat ko kumakasarita, nana. tabnoan niya pailaan. Saan pa si mangpad ni Anale? Hada ka di pa'y kayat mo nga ibaga? Pinanawak ngamin, tilut-lutwag. Dandanitan makadano ni Jibalay. Gumapay ang pinasabdang mo tilugan. Amadeo, amok asaan a pabor ni Rona iti relasyon ta. Ang mga noad-adalang apasakitan nak. Di ka madalaga. Kinasarita ko na naimbag ni Rona. Ay ayaton ka unay. Kat nakasagana ak ang mangilaban iti ayan-ayat na. Usto na naling. Di ka nagsagi. Nagrigat-lakat nga minan tinakurapay. May ruruman. Kurak panan. Saan ko nga ipalupos nga adamang ruruman king ka? Saan ka ngagbutang ang makisango kini Rona? Saan ngagtal na ti anak ko aging gaiti saan na ka ang makasarita? Laglagi po daytoy. Anak ko laang ni Rona. Saan na ang masupyat ti kayat ko nga aramin na? Ada kumapay papanan mi kadagiti kabarkadak, papa. Ngam napatpatag ang makasang tayo ti babae. Anal itinagan ko. Nanumulang ti panagbiag mi. Ngam, kidawak ti sang kabasit a respetong kanya. Natangsit ka mata sumumbata niya. Sika, tinatangsit. Nagpakumba pa ang makisarsarita ni Ana liking ka. Jack, mas daawan nga isakit mo dahi ta babae, papa. Ngam napatpatag ka di pa'y dahi tangam siya nga anak yun. Ang mga nobalin na kami pailang apanawan. Saan kayo apanawa? Ang mga noan niya ti aramidam kini Ana li. Anyangan ti kayat yung ay baga kanyak. Nakasagana ak adumngag. Ngam iyon unakon ti agsao. Tiningiting ko na imbag ti riknak. Sakbay nga inaklon ko ni Amadeo. Oray na taanganan. Ngam, baknang. Saan ka di? Nataanganan ngam baknang. Nagbidot kay ti panangipapan. Pudno ang nanumula ang ti panagbiag mi. Ngam, simple lang ang ti arapaap ko. Sakbay nga aldangay sultom ni Ana li. Ibagak king ka, Rona. Saan mo ang masupyat ti ayan-ayak ni? Si kamot alalaki. Apay ngay takalaan ka? Naggapgapwam? Wan gayam. Naibagak kan kay din. San ka di? Uray taadong ti kwartam. Uray manupay mo't ababa iti kayat mo asikugan. Mabalin. Rona, Ngam ulita ka. Kuidaw ka. Siguraduam asaan ka amaduktalan. nabayagan na si Marong ka rin balay. Well, siguraduam lahan ko nakmanan nga husto aming ibagbagam kanya. Tanong maduktalak kaluklukwan nak. Alip-liputan nak. Makambo ka. Rona, maragsa ka nakpailaeng. Tauray kasta ti panagsarasaritam ganyak. Gaputaan mo ti agselos. Ay ayatin ka pailaeng. Anya ko mga rod kat asawa ka mo. Kayat ko lang ang naragsak ti panagdan nata. Basta saan mo lakit niya pakibyangan dagiter aramidak. Napintas ti langan-langan ta. Ngam, saan mo man asang kaulit kanyak ti maipanggap iti anak? Kasla na dagsantirik na masing mangpad, Anale. Anya kadimanan tinapasama. Intugot nak niya Amadeo ijabalayda. Kas jay gayam ti kinatangsit ni Rona. Anang isukatan ni Mario kanyak. Nasakit ka di pala ang tinakam mo. Nanang, amamudak. Si Tutoradak anak isarita ka ni Rona. Aywan gayam. Imay dito ni Mario. Anya? Kaya't nakakano ka sa Rita. Tapno anya pailaang. Sana dagi jay at tao ti pakarikutan tananang. Intakit di manganan. Anya pailaang ti ibaga ni Mario kanyak. Kalpasan ti panang baybay anak kanyak.
May turad na pailang parang kanyak. Ngam no kas pangarigan tao manugot ak amakikasar ka ni Amadeo. Sana maliklikan ti kanayon minto a panagkita. Sangwak ni Mario. Nasken amalawlawagan no apay akayat nakpailaang asingaan. Napampanunod mga dapay lang panagayat ko kan ka Mario. Gaputa siya kung tinangi pamuspusan tapno makapagsarita ta. Nagbindot ka. Anali, Jack naman nga kita tapay. Itikas diya pa sitwasyon. Anya di kayat mo asawan. Pampanunutam agapo tabak nang ni Amadeo. Sa anak akasken kang ambisyoso. Aklunek, ambisyoso ak, ba nagapagbabawiak. Gaputasan anaragsak ti panagdinayo ka ni Rona. Awan gayam ti serbiti kinabaknan. No saan mat ana urnos ti panagdinayo nga agasawa. Ayat pailaan ti kapatgan Mario. Saan ka kuman ngagpalpalikaw? Anya at talaga ti panggap mo takayat nak amakasarita. Nakapanaw ka kanon, itay sukunan ka kuma, iti pangpanggatam, anay. Amadeo, pasensya ka lang kuman iti panangur-uray mo. Adapay ngamin na panak. Ipalagip ko manan ti jayak ken ka. Lakaya ko, kayat ko nga agkasartan. Saan tanto nga ta problema ni Rona? Ibagak manan ken ka. Anak ko laang ni Rona. Jak ipalupos nga iruruman na ka. Iso nga umanugot ka kumaan. Sige, umanugot akon, amakikasarkan ka. Anali. Agyaman na klaunay. Ikarig, saan kanto nga agbabawi? Saan laang agapo ta ipaayan ka iti nanamay apyag? No di ka naragsak kanto iti dinak tay ayatan ka unay. Dayta ti kapatgan kanyak, Amadeo. Masapulan ti kwarta. Ngam ti ragsak nga ipaay tinapudno a panagayat. Saan a magatadan? Putno dayta, saan ato ba ang ti kinalakay kon? Tapno saan tangag balin anaragsak? Wan, amok. Mariknak no kasano ti panagayat mo kanyak, Amadeo. Ipakaamuta ka din kininanang mo, ngay manugot kan nga agkasarta. Tapno matulagan ti amin. No mabalin, saan ko mapailaang nga ita? Kasaritak pailaang ni Nanang. Magagaranak ngamin laulayan. Ti pampanunutak ni Rona. Kunagmatan keng ka. Anak ko laang ni Rona. Saan nga iso ti tuba? Saan na maipaay ti pakaragsak? Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Oray di mo ibaga kanyak, nangag ko tinagsaritaan nyo kini Amadeo. Sigurado ka kade ipangedeng mo? Ay ayatat ni Amadeo, Nanang. Nasaysaya at nakaskan kwa na anataangan ti pakikasarak. Sigurado ang mapagtalkan. Naimatangak matkit de no kasano ti kinasaya at na anale. Ngam no napudno ka iti panangipatid mo kenkwana. Awan ko mati ilimod mo kenkwana. May panggap ka di iti napalabas mi ka ni Mario ti kayat yu asawan, Nanang. Panakunak, saan na nanaskan? Ngam kasano no inton maamuan na ti amin. Saan to nga ta makagura? At daita ti mangrakrak iti relasyon niya. Ang mga no ad-ad ariribok ti parnuhayan na. No maamuan da ti relasyon mi idi ka ni Mario. Ad-ad danton akagura nak. Sana ko na mas daaw ni manugot ni Anali ang makikasar kada kayo, Papa. Ha? Ambisyosa di loka? Rona, Oh! Apay na pamulagat ka, Mario. Napasagidan ka?
Pudnomat saan ka di? Saan kumamot akasta ti kinasabrak ti panagsasaom iti asawa? Tinasaya at papa, panawan kayo pala ang kanirona. Kitaab. Di mo lang nagawidan, tingiwat mo. Kasla saan na napatagking ka, tirik na ni Mario. Awan ka di, ti patag ti asawa. Papa, saan ada kami kini Mario ti problema? No di kat dayjay a babae. Saan mo ang mapawilan ti kayat kong kaarapitan? Ngam saan kayo kadi a mabain, papa? Laklakayan kayon. Awan tilin na kayan kinayan. Saan mo kadi akayat ang mapadasak pa iti agraksa? Ang mga makabukalag pa iti ade. Anya? Uri na sunggar dagiti dot-dot ko iti daytang imbagayo. Saan yung mga ipalpalagip kanya ti may panggap iti anak? Saan ko man narumbang nga kasaritak pa'y ni Mario? Nasakit ti naramid na kanyak. Ngam, nakailiw-liwag akon. Kaya't ko nga aguli magtibiyag mi amin. Anali, nabayag ka din nga gururay? Nabiitak pa'y adimtang dito'y nagtulagan ta. Saan ko man narumbang nga kita ta? Ngam napatag ti panagsarita ta. Naamo ka natulag gaya man ti kasaryo ken ni papa. Kita man na tigasat. Dayta ti kayat ko nga ibagakan ka. Tapno saan to ang mariribok ti biyag tayo. Agbalin ko malangan apalimad ti napalabas ta. Maawat ti kayat mo asawen. Nagasat ka. Amo ka naragsak kanto iti dan na ni papa. Nalpasan na nakapagsarita kami ka ni Mario nanang. Para iti panagulimag mi amin. Lipatan min ang mamimpinsan tinapalabas mi. Kat saan to amay butaktak tay tapalimad. Saan nga taan na saysayaan no ibagamot lang ka ni Amadeo? Ang mga no kagura na kantaon? Ang mga nusanan ang matuloy ti kasarmi nanang. Gapo ka ni Rona. Saan nyo ka di ang maawatan ti kayat ko asawan? Ngam talaga ka de, nga iayatam ni Amadeo? Saan ako man ang makikasarkan ko no saan ko nga iayatan. Diyo ko mapanunutan akayat ko lang nga balsan ni Mario. Sika ti makam mo, anale. Nabayagan day di pa nagsinami ka ni Mario nanang. Awanan ti amok no anya tinapaspasamak iti biyag na. No day tati namnamaam apakaragsakam, saan ka pawilan? Agyaman naklaunay nanang. Karbangam ti agragsakan ako. Masapul takatakunay-nay mo, tapno ada ka binulig mo. Saan ka ki di nga agmay-may salatan nga agbibiyang? Gapo, tanay pakada ni Anali, ti plano mi ngagkasar. Kat saan ka sumupyat punta, matulag garudan ti kasar. Itapay laang Amadeo, italagkukin ka ni Anali. Ikarik na ita, munta. Uray saan ang nagarbuo na iti panagkasarta. Tinapatag kanya, tiawatan ta ang matrimonyo. Maminsan laang ngagkasar ka. Iso ano anya ti kayat mo, iso ti masuro. Agyaman ak numawatan na. No saan mo't laang anagarbo ti kasarta. Saan tangarudan abay-bayag makanay mo't nga tanti makabulan a panagsaga ta. Adalakit di lisensya tang agkasar. Tuwata mo't latan ti agtultulag. Iraman ta ko maninanag mo. Awan ka niyaman na. Dumdumngagat laang. Nakayon ti makamong agtulag. Tinapatag kanya. Tinapintas a pagtungpalan ti anak ko. Uray gagangay laang na seremonya Amadeo. Tinapatag kanyak, tinaragsak a panagden nata. Natulagan ti panagkasanbe kini Anali. Rugyan mi ngay pagnada kiti masapul nga isagana mi inton agkasar kami. Si kantupay lang ti makamo iti opisina, Mario. Sige, papa. Talaga saan na maigawid ti panagkasarda? Talaga gaya may kasaryo dayjay a babae, papa? Rona aya. Kunak man nalpastan ang nagsalita. Agdan na kayo kumalatan. Apa anas ka nga ikasaryo pay laang. Ang mga nagsina kay tumatlaan.
Isublik day taking ka ngayong baga. Iti bakit kita adiyo panagkindaawatan kini Mario? Agpaot nga ta, ti panagdinlayo. Papa, Sorry, Mario. No nasain ko tirik na. Saan ko ngayong kagara? Makamukay man langan. Kunak na sana nagarbo ti panagkasarta. Maminsan mo't lang isuot ko ti trahe di boda. Diyak kaya't asinsinan ti panagkasarta. Gagangay a seremonya. May anak kumamat, iti kayat ko nga ramitan. Sikat ti makaam mo. Anyagayam ti ko na ni Rona. Tipon panunutan day ta. Ewan kaya, umay kantupay lang iti balay tapno. Maya sa nagmotirik na, iti anak ko. Dahito yan ti kunkunagan. Sana maliklikat ti panagsinat mi ka ni Mario. Manganta pa'y laeng sakbay nga ituloy ta, nagititaduma nga si kasunta. Bueno, kayat monte agin na. Rimorta matlaangan, iso nga ituloy tan. Kayat ko ang mabaybayag mat ti panaglangan ta. Di mawas kami ti balay da Amadeo, nanang. Ngam saan mi anauray ni Rona. Iso nga intulod na kon. Ket ni Mario anak ko. Inawagan itay ni Amadeo. Tadinamag na ano sa dino tinapanan ni Rona. Kadwa na ka naman ang dagiti barkada na. Kat ni Mat Mario. Adapay lang iti opisina. Ang mga nukayat namot aliklikan ti panagkita yaw. Jakla mo, nanang. Ngam, nalpasan na nagsarita kami. Na, kasanunto nga tanindon agkabalay kayo. Awan ti makita ka problema iti dayta, nanang. Agpada kami to na naasawaan. Kat lipatan min tinapalabas mi. madaman ti seremonya ti kasar. Jak maawatan tirik na kita kit-kitahak ni Anali. Nakapimpintas. Nagasat ni Papa. Sinayang ko ni Anali. Imbasol ko. Dahil gapo iti kinaambisyoso. Ay, mapwisit na. Ibang, tagagangay lang ti seremonya ti kasar. Ay, malpas ko maadagos na. Ne, Anali. Timaliw pa dagiti nakangag iti panagtanabotob mo. Awan bibiyang da. Raumam ko man ni Papa. Dahil iti karagsakan apasat ti panabiyag na. Agpada kayong ambisyoso iti dayta ang babae. Ha, kasamulangan. Noam mo kuman ni Rona tinapalabas mi kini Anali. Uray po utom to'y kunak, Mario. Saan nga paot ti panagdanada? Saan pa'y anak mau ti kinaragsal ko, Anali. Kasla imubigak iti panagrek na. Napanagnakak asak ti immo na alalaki iti biyak mo. Amadeo, adamat kayan ayat ko idi. Ngam inkarik nga isagot ko ti dayaw ko iti lalaki apakikasarak. Katsak dayta. Ikariking ka. Saan kanto nga agpapawe iti panakikasamukan na. Sapay la ko, ma. Saan kanto nga agbalbaliw? Nataangan akon. Nalakto pa'y nagloko iti natay iti asawa akaw umigak pa'y. Itaki din. Apay ngamin nga italaang anapanunot mo ti mga asawa manan. Impastag ko ti nagnegosyo. Yan, awan iti panunot ko idin ang mga asawa pa'y. Aging ka iti namambo ka. Anya ti nakitam kanyak, Amadeo? Diyak mo, tayo din damo ang makita ka. Tarik na, nga gayata kon king ka. Kaya saan ka nagbitot? Nasingpat ka. Day talang ti mabalin ko nga ipagpanakal. Tanano mula ang ti panagbiag mi. Sige, maturog ta. Ewan kaya, agikat ka niti trabaho. Takabayatan nga awan pa'y anak ta. Tumulong ka di opisina. No day tati kayat mo. Di, sige. Kinapato na. Awan ngamin tinamnama kiniron. Awan tinapatagking ko na no saan adag itibisyo na. Kasla awan asawa na no agpampanuno.
Di mawatak lang iti bakasyon ko iti trabaho. Ag-resign akton. Naimbag, ta na panunot mo din ang sarungkar kanyak anale. Mapainak ngamin nga umay iti balay da Amadeo. No kaano lang, day di pa nagkasarmi ka ni Amadeo. Mailiw kayon samat una yan kanyak. Takasano, agmay-may siya ka nga anak ko. Kinapudno na. Da kayo ti pinampanunot ko, nanang. Sa anak apakadanagan, anak. Awin kaya, kumusta mo ti panagdinayo kina Amadeo? Naragsak kami. Kat, day arona. Saan kami unay nga kita? Rabiing haminan no sumangpat. Kami adi mo kinakuyog ni Amadeo ang nagpasyar. Amo na matlaan nga umay ka ditoy. Sana kung nagpakadakan kwa na, nanang. Itay nagapuak iti pagtrabahuak ang nagipasa iti resignation letter. Napanunot ko ti umay dito'y balay. Dahil siguro tinararap pa mo anya. Gapoy ti panangasawa ni papakan ka, na ikan ka itinanga ato posisyon iti kumpanya. Rona? Saan ka diapod no ti kinunak? Rona, saan ko maanasabra ti panakisaritam kinianal eh? Masurunak papa. Inikan nyo kit din itinanga ato posisyon iti kumpanya. Tadi ka mat makatulong. Insukat yun ni Ana na iti posisyon ko? Naglaingan? Adan sa mana na makagura ni Rona kanya. Anali, pasensya amla ko ti anak ko. Agpakumbaba ka laag. Di mo tutupad. Amadeo, nagsapa ka na nakadigos. Anya ka dito orasan. Pasado alas 6 pa lang iti bigat. Ija iton hotel nga breakfastan. Uray, madamdama ka na bumangon. Kasla kakapsutak. Maulawa ka bumangon. Ayun kayam, agkuyog kayon kini Mario asumrag iti opisina. Anya? Naimbaglagan, tataka akatulungan medyo opisina. Ay na, talaga nga awan, tinamdamak kini Rona. Numangag na kay tiday nga imbagam. Ang mga numakagura manan ni Rona. Mario, nalpas ka matananangan. Masapa na masapa ka mapanay opisina. Adagayam na pa na ni Papa. Nasapaan na pa nakimiting iti hotel. Maulawag. Anali, anya di mapaspasang makin ka. Kakapsotak. Talaga maulawag. Anali, may maglakad din ta nasarapa ka. Ang mga na ito pa kumanti ulong. Agyaman ak. Ipatugaw na klatan. Kalpasan na. Panawan ako na. Apay, anya ka doon manikliknam. Kakapsotak. Maulawag. Ang mga kaya't mga ipan ka iti doktor. Sana kapakadanagan. Kabalak na ito. Ada masapol na kayo opisina. Ang mga numalpas dun ti meeting na Amadeo. Madlaw na kapsot ti Bakim. Nalusyaw ka. Tulungan naklangan nga agtugaw. Sa mamigatak tuan. Nasaya at tantirik na kentun madamdama. Umay kayong tulak tandanunan ija opisina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aldaw gaya pan. Nabayag kami, ti pa nag-meeting ba? Sa traffic pa. Ayun gaya, kumusta dito yung opisina? Nasaya at mat Papa. Adagayam ni maita eh. Sapsapulan da kayo. Imbagak nga agsublin tulatan. No napatag ti bagata, bawag tulatan. Ayun kaya, ni Rona. Matmaturog pa langit ay panawag kay Jibalay. Parbangon ng anak kasangpet. Ay, kanya laki din ti asawa maya. Di mo tagbaliwan.
Kat ni Ananay. Agkakapsot a pinanawak, papa. Dandanin na talimu daw. Alya. Awag man. Italaang amalokotak ti cellphone ko. Nagadug kayam amis ko. Awag man. Atay ta. Agriringan. Hello? Ada ako dito opisina. Kumusta ka? Nakapsutak pa ilaan. Sana ka makaumay dito opisina. Oo, sige. Ikaw ita. Taipan ka iti ospital. Mario, makaamu ka pa ilang di opisina. Taipan ko iti ospital ni Anale. Jak mas baalan ti kinaragsa ko. Iti daytoy akinalakay kon. Jak namnamaan ang makabukulak pa ay. Isumat lagayam agkakapsut kan maululawak. Ang dadagsanak gayam. Ang nadam ti Bakim. Saan ka pa ilang asumrag iti opisina? Jak kayat nga ang tatakas ang mapasamag iti anak ta. Palabsat pa ilang ti kapigsa ti panaginaw ko. Ang mga no lalaki magtisikog ko. Nagsaya atan. Tandamang tawid iti ipilyido. Uray matayak ton. Amateo, magang angaw ka man. Sana nasaya at adenggan. Nasarok pa ilaang amakabulan ang nagden na kayo kini Amadeo. Aginaw kan. Baka katawak man iti day ta kinaragsak yun nang. Mamati akitan. Uray nataenganan ni Amadeo. Da kayo tinaikari nga agasawan. Gapo ka dito na si kuganak adagos? Kasjay ka din o kwa? Inunaan niyo kay Damario ken Rona. Manon atawan nga agdenden nada. Santahin nga iraman ida pagsaritaan nanang. Gapo iti panagsikog ko. Saan akayat ni Amadeo ngagtrabaho ak? An nadam ti bagem anak ko. Daamo dayta apa nagsikog mo. Naimbag pa itaan nalikan, papa. Abdan ton anak da. Da kami kini Rona. Awan pa Talaga di na kayat tiyag sikog. Oh? Mario! Anyat pagbarbarte kan? Rona, kaano nga tama ti panakaadaan tayo ti anak? Kaputa masikugan ni Anali. Umapal ka? Ha, saan to ama pasamak day tay bagpagama pa nagsikog ko? Oray ko mamay sa lahing anak. Sumargan ka man? Saan to mapasamak day ta Mario? Maawatap? Pangasim, taboses mo. Saan ka di nga imbagakkan kan? Nawaya kang agsapol iti sikogam. Ngamkoy daw ka. Papanawan ka dito'y balay. Lalaki, timpas kay mo. Nalungpo ang malatang ka. Adan mang tawid itinagan ko. Amadeo, anya day tang ipagbagam. Nakapsutak pa ilaan. Ay na, maayata anak man. Kasto'y gayang tirik na iti adda apo ko na. Wen gayam, anya. Amangan no dagiti makakitan to iti anak ta. Ipagaropdan to nga apo ko. Saan mat nga ta? Amo na mat nga gasawatan? Panglukod ang aron. Ada ko maibagak. Amang ano mabalin nga na agtapay lang iti balay. Awan ngamin mga sikaso kanyak. No day tati problemam. Makipagnaad pa'y laang ninanang mo katatayo. Ay, kasla mabainak, Amadeo. Amang ano adda masao ti anak mo. Di ka madanagan. Siyak ti makamo kinirona. Daki palubos, abastusan na ka. Kaano ka di arumar kami ka ni baby dito yung ospital? Agpapiksa ka pa'y laang. Mabalin ano maminsan nga alta. Awan mo't problema kini baby. Ta normal ana ipasngay.
Ay na, nakaayat si apo ko. Ay, nakaturumot gaya mo ni baby. Dahil tati pagyamanak nanang, nasingpat ti anak ko. Agsangit lang no nabasa ti lampin na, kan mabisin. Imalak ka na kayong agasawa na simpan. Talaga ramatan niya? Inampun na kan ni Papa dito balay, si Kabakat. Nagmayat! Kinid daw ni Anale, nga ijay kumapaila ang balay nga agnaedda. Kat, namnamaan nyo ama ano san ni Papa ti agyan, iti kasla obong ti baboy abalayo? Kinasaritak ni nanang. Tulungan nak amang ngawir ka ni baby. Kalpasan ti sumagmamano abulan, agsublimat lang ni Jabalay. Akuray ka man. Saan sa matakaing-ingas ni Papa day ta anak yo? Ay, ado pa ilaan ti pagbaliwan ti langan ni baby. Mas daawak lang. Nalaing pa'y matlagkayam ni Papa. Day talaan. Amangan no saan not nga iso, tinakasikogkan ka. Ano day jayan nga imbaga na? Nagbastos mata. Narwama ko ni ti ugali ni Rona, nanang. Anya man amang nagyo. Saan yun atutupan? Sublatan ka kumaamang bantay kini baby. Tapno saan ka amapuyatan ko na kuma. Naimas mo't gayam titurog na. Nasingpat ti anak ta, Amadeo. Kaslamat maturog nga anghel. Apag iso nga agsabat kami iti ridaw kini Rona itay. Sumre ka kay ti kwarto. Sana ka nun nagtuloy. Tanagbaina kininanang mo. Sana balik ko maapakitaan na kiti kinasabrak ni Rona. Sana lakit di nga iramraman a pabainan ni nanang. Ay, uray kasaritak ni Rona. Di naktumot laang dinggan. Baybayan nyo latan. Ado, tinasken ngay kamakam dito opisina. Ngam, si kanton ti makaam mo, amang ituloy, Maria. Anda ka di pa pananyo, Papa? Awan, saan mo ka di aladlaw, amanipod e dinaypas ngay ni Junior ko? Kanayo nun, amasapaak ang agaw. Wan gagpeso Mario, sabali tirik na, iti may nga ama. Kinapudno na, jak namnamaan nga iti daytoy atawan ko. Maadaanak pa iti anak. Nagasat kayo launay kini Anali, Papa. Putno dayta. No kas kumakini Anali ti kinasingpet ni Rona. Mabita. Apay anak ko nam ti kasta. Napaliw ko ti kinasingpat ni Anali. Sige, Mario. Pirmaak lang dagitoy. Kalpasan na. Agawit ako. Ginapudno na. Dumteng to ti panawon nga italag ko king ka. Daytoy kumpanya. Ti kotse ni Amadeo lakit di dyan nagsardan. Oray kadamat ni nanang iti salas. Nay maglakit din tawan ni Rona. Tadi na ko mairuruman manan ni nanang. Naimas paila ang titurog ni Junior. Nanamunta. Ada kayo matgayam di tiruar. May kuman impainit ni Junior di terwar. Makapasayaan gamin iti ubeng ti mainitan no kastoy abigbigat. Mabalin ka da sublatik nga ubahan? Sige. Daytoy. Inayadam laang barok. Talaga nasingpat Sana man nagsangit. Kit-kitaan naklatan. Baby. Pailasin na ka di. Kasla, bigbigbigan na kang agpaysa. Mailiwak launayin ang maadaan iti anak nana. Nadapay na hindi bagang Mario. Saan mo nga ituloy? Rona. Mabit lang.
Apa yan ang asidag tiriknam iti day tanga uping? Wano, si Kati Amana? Anyamat na nagdakas ti panunot ni Rona. Pagat atapan na kalipliputak ni Amadeo. Jakman amo no apay anay magana ti kasjay anak ko. Dakkel ti panagtalag ko keng kanan eh. Kasano ko ba nagbalin ani Mario ti ama ti anak ta? Ti kamadalagan, sakto ti makisarita keng kuwan. Panawan kayo pay. Tapno jak makasi nga iti panagsarita yung agasawa. Pasensyaan nyo lang kuman ni Rona. Bumaybayag. Kumarkaro mo ti ugali na. Amadeo, ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Tala, kasaritak to ni Mario. Adi nanto ulitin nga ugbaan ni Junyo. Tapno awan ti parikon. Anya kalakit din, Rona. Hinubak lang ni Junior. Kinagitakas mo kat din. Katnuan niya ditang timbagbagam. Kas lang amin jak mamati ang makaputot pa ini papa. Nagtakas daytan a panunot mo, Rona. Papa, Mario, bayan na kabagsarita kini Rona. Rona, aglablabas kan. Anya launa yan ti problemam kini analay. Agurguna kayo papa. Napatpatagkit din day dya babae ngam siyak na anak yo. Kagangay nga isakit ko ni Annalie ti asawak. Iha, ipatpatag ka. Ngamjak kanunungan ti dakas nga aramid mo. Sa anak pa'y anabayag asimbangput dito'y balay. Sinarununak matadagaws. Naibaga kami ti katulong api manaw kayo. Saan kayo manlangan nagpakada? Nabayagan na jak nagawid anak ko. Kitaam ka nakatapo kan dito'y balay. Wano, nauma kayo na pagpabainan ni Rona. Natangsit launay ti anak ti asawa. Nagalas ti ugali ti nangisukatan ni Mario ken ka. Nanang, saan niyo ko manalaglagi panday ta? Ay, anya ti panggapyo. Agsubli kayon dito'y balay? Masansan ko mga agawid ak dito'y balay anak ko. Dandanimat kit din makatawan ni baby. Di nakmat palubusan ni Amadeo nga agtrabaho. Sana bali, kabaelakon nga asikasuan ni baby. Maawatak tinanag mo. Saan nangatan ama anusan ti ugali ni Rona? Ang mga namangag ni Rona ti bagbagam. Da kami tumanan ti dakas kaninanang. Tapno di kan marigatan ang mga iwan kini baby. Nga laak iti yagan. Agasan? Napatag launay kada kayo day tangaubingan niya papa. Yalaan niyo pa iti mga awir kan ko ana. Anya garot kat anak ko. Anyat sirbi ni bakit munda? Makasubsubli nga min iti palayta. Amadeo, sana balin. Kabaelakmat nga aywanan ti anak ta. Katuan mat nga min? Agim babak nang kalaunayan. Maganasam na unayan ti biyak ti kinabak nang ta ultimo ta anak mo di mo aw-awiran? sungbatat man lang dito nga awag. Sa ituloy ko tigtrabaho. Ang mga naman nakatigday tayo. Hello? Oh, Albert! Sikamat gayam! Oh, isumot lang nga nabayag ka asa na nakita. Nagapo ka matgamit ti abroad. Nakamamit ti dayta. Okay, sige, umayak to. Ituloy ko lang dito trabaho. Bye. Nagdamula ti kaagdag. Dinagdaras mo ngayon idot ti cellphone mo. Asino day jay? Na Albert day jay, barkadak. Kagap-gapo na kano iti abroad. Siguradom lang. Imbagakon. Nawaya ka nga agluko iti uray asinong a babae. Saan kalakit di ngagpatiliw kanya. Apay nga inlibag mo ti ridaw, Rona. Anya ti kapungtot mo. Papa, sa dino ti ayan ni Annalie. Annalie! Ayan mo! Oh my God, darasam! Annalie! Apay manan aya. Luklukon na kayo ti asawa yung papa. Agpadatan ang lilaw. Anya ti kayat mo asawan. Saan ka amaawatan?
Rona, kunam nga tajak maamuan ti palimon jo kini Mario niya. Mapanan tayo atap ko. Lipliputan da kami kini Papa. Anya ti sasawang. Papa, sigod gayam nga agayan ayat da Mario kan anali. Anya? Anya anali. San ka di apod no dayta, ha? San ka di, ha? Apay! Agsangit ka natan! Di ka agsao, ha? Ibagam ka ni Papa di peso! Ibagam ka ni Papa! Rona, ibatan ni Anali! Masikat ang laon na yan! Daytoy ka di, babae, di kanunungan niyo, Papa! Liniputan na kayo nakarudan! Ni Mario di ama di anak ni Anali! Saan na kayo? Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Asya bakit lang. Ay hitod ka unay. Yung kayat ko amang ngagking ka, di ka napundo. Amadeo, pakawanan na ko, ma. No, kasta. Puno. Mamati ka kumakanyak. Saan ka lipliputan, Amadeo? Tinagpasulak lang kan ka. Saan ko nga impudno kada kayo tinagbalin na napalabas mi ka ni Mario? Nga maapay anak. Sakbay asong batak ti sa lunsod mo. Nangganak pa'y. Nabayag pa'y nga gamamuta. Insinan ako ni Mario. Gapo iti kinaambisyoso na. Naamwakla ang aniro na ti asawa na. Idi agayan ayatan. Nga maapay asaan mo ngayon putno adagos kanya. Pakawanan na ko, ma. Aklunat. Basol ko dayta. Napanunot ko. Nga adda ariribok ti mapasamag. Numadoktalan yung kaniro na ti amin. Ang mga nusana natuloy ti kasarta. Mamati ka kumakanya ka, Madeo. Ay ayatan ka. Saan ka lipliputan? Hala, sabang tagsangit. Siya, ti ad-ad nagsagam. Lumasakitan ka. Kalpasan, timpod no ni Anari. Kaya't ko adwata mo ti agsarita. Lalaki iti lalaki. Papa, Mario, nakasaysaya atakin ka. Ngum apay. Papa, gapo iti kinaambisyosak. Kinalikod ak ayan ayat mi kani Anali. Hindi nagkita kami. Nagtulag kami nga ilimod milangan tinapalabas mi. Saan ka di apanang luko tayo? Panagkunag, awan ti bidot iti nagbalin na pangadang mi. Tapara iti panagulimak tayo amin, Papa. Kat anya ti kayat mo apanunutag? No sika ti nakapasamakan ti amin. Anya ti maliknam. Ulitat, Papa. Pakawanan da ko, ma. Mabalin na ko na panawan. Sa anak ang mababalaw. No addan panagduadwak. Kano addan rike ti panakilangan ko ka. Anya ti kayat asawan da iti Rona. Apay nga agkaiwara dagiti pagananay ko. Saan ka na kaya't makita, Mario? Pumanaw kan! Anya? Nalig mo! Saan ka na kaya't? Agsinatan! Rona denggen na ko, ma. Awan basol ko. Awan ti basol mo, ha? Awan! Awan! Pumanaw kan! Diyak kaya't na makita ti panagrupropam! Pumanaw kan kunak! Pumanaw kan! Dara. No saan ka pala pumanaw? Inuwar ko ti paltog kat paltogan kan! Patayin ka! Kat no mapatay ka, isarunok mo ti agpagkamatay! Lindo ko nag... Lindo ko nag... Rona! Anya ti mapaspasamak ka. Apay agririyaw ka.
naglayag, Papa. Agkalma ka! Agkalma ka! Sa tinungamin tayo ni Mario! Magawayan! Di kinabigsama! Awanan bain na niya, Mario. Pinagtalaw ko. Pinagtalo mo nga magwalwala ka. Nasakit mo't lang tinakim mo, aping malaw. Kasi ka, Papa. Kalpasan ti pa ng lipot na kadata. Kalpasan na liniputan data, Papa. Kaya't yung pailaan ti agpakamaag kini Anali. Sana na kayo ti ama ti anak na. Rona, kalma ka. Gusto tayo tahan. Nanabiman! Umayo ipak ni nagdewara. Darasin niyo! Ang igusak, awagak na kiti barkadak katrumar kami. Ay, di ka gumumaray ka. Namartag ka. Abang mo niya, di mapasamak mo na. Saan da kay gawit, Papa? Awanan ti sirbi ti ko. Isama ka ang muna niya ti mapasamak ka niya. Ay, siya ako na igawit ni Rona. Ano muna, tanabartag. Yung laki din, nagiti mapaspasama. Ano na kung nakaturog ka, agsagsagin ka. Nangag ko ti pa naglalaaw ni Rona. Tsak namnamaan akastoy ti pagtungpalan nagiti pasamak. No amok la ko ma. Anya, ti kayat mo asama. Nasaysayat ko mga imputnok ti amin. Mabutangak namin. Nga mga nusan amatuloy ti kasarta. Di mo panunutan na ita. Wala, maturog ka. Sabi mo ti agsakit. Tama ka, makaring pa iti anak. Amadeo. Mamati ka kumanganak ta ni baby. Saan da kayo aliniputan ka ni Mario? Saan ta pa'y laang pagsaritaan na ita? Kaya't kung di makailan na. Tani, nabanbandog ako. Nabandog mo at di panunod ko. Nagkidaman ni Mario. Marik nag-akaslaliklikan na pagsaritaan ti amin. Da ito'y kanit ti pangarugyan, ti panakadadaan, ti panagdad namin. Namuanan ni Rona, babaan iti may sagayam ni Mario tinapalabas mi. Pinapanaw ni Rona ni Mario. Anya? Idinto ang marik nakakaslabim maawan ti panagayat ni Amadeo kanya. Ang mga noy sublat nak matapapanawan. Saan namat nga tangaramiden day ta anak ko? At dati anak kiyo, agapuna. Sabsabidungan ni Rona ti panunot ti amana. Ani Mario ti ama ti anak mi. Sikat makaamoy ti pudno anak. Lumtaw tumatlaang ti kinapudno. Nanang. Marik na ti saang amarikrit na. Nagbidot ka iti panagilimod mo. Gampawan ti basol mo. Tasakbay anagam mo kayo kini Amadeo. Nabayag idin abinaybayan na ka ni Maria. May katloitan nga aldaw. Adi imay ng opisina ni Mario. Anya, ti kayat na aso. Iramraman na ti trabaho. Gapo, tapi napanaw ni Rona. Awagak man ni Rona. Antay ta. Agriringan ti sapon na. Apay, Papa. Maningsi nga kayo. Awan man ni Mario. Saan ka di pa yasim magpay? Pinagtalaw kon. Awanan ti bibiyang kugan ko na. Padasan na ti agsupli. No kaya't yu ti agsina. Saan yung iramraman ti trabaho? Naimbag ko ba no makatulong ka? Baonak ni Anali. Anyag Serbina, wano pagtalawan niyo kadimantan? Saan mo apakibiyangan ni Anali? Bukod mi aparikot nga agasawa daytoy.
Ano taro pa, Mario? Kinaramutan nak ni Rona, nanang. Nakaro ti pungtot na kanyak. No sana kapimanaw. Amang ano impay-pay sunat yun ang paltog kanyak. Nyalakit din tinagtungpalan dagiti pasama. Ngam no panunuton. Awan ti basol yaw kini analay. Nakulapan ti panunot na. Sigod sana nasaya at ti panagdun nami. Ngam sana ko na makababawi tagasawa kami. Ngam kasanon kat pinagtalaw na kamitan. Nana, mabit lang ha. Umawawag ni Papa. Sumbatak ti awag na. Hello, Papa. Anya ti plano? Bay-bayam ti trabaho. Papa. Urorayan ka, Mario. No di ka dumtang dito opisina, manunuto kon apod no, timbaga ni Rona. Sige, Papa. Umayak dita. Pasensya kayo lang man. Nagpuskol ti pa nagrupo-rupa man niya. Nagawid ka lang aro din niya balayo, ngam nagsubli ka pa ilaan. Rona, awan kinapudno dagiti ipapabasol mo kanyak. Kayat mo, taulidak ti magtungpatungpakan ka. Saan ko nga'y palubos nga iroromanak? No adaman basol ko. Ti panangilimad ko itinapalabas ko. Ngam uray ka ano man. Sa anak ang nagbasol iti asawak. No saan nakaapapanawan ni Papa, siyak ti magpapanaw kan ka. Da kayo tagdinak ni Mario. Agbagay kayo, ambisyosa. Sige, tagibasitam ti kinataok. Ngam ibagakkan ka. Tsak sublian ti tao anang baybay akanyak. Saan ko apanawan ni Amadeo? Gaputa amok nga ay ayatanak. At datin dara ka seminar jay Davao. Makalawas ti kaawan ko. Kat sikalaang ti mabalin apangitalkak iti kumpanya. Mario. Sige, Papa. Agyaman na kiti panagtalkiwan yak. Amok akabaalam ngay matunan ti kumpanya. Jaknam namaan ni Ron. Saan mo't amasango ni Anali, tadamot anak mi nga iwanan na. Bayan niyo, Papa. Siya kailangan ti makaamu iti kumpanya bayat ngawan kayo. Papa, agyaman na kada kayo. Tayo tilaksid ti amin. Di mo ni tuloy ti kayat mo nga ibaga. Yakon kayat apagsaritaan day ta. Sige, rumara. Malamton inton makasubli. Bendo amangan, no agdiret suwak pa yan, ijay pala. Nagadal na kito'y kawas nga itugot mo. Kaslahas, saan ka matan nga agsubli? Kaya't mo ka din, dya ko nagsubli ba yan, ali? Makalawas ko lang, ijay tabaw. Amang ano, agawis dan tupay, ngagpasyar kami, ijay dyan sa. Siya kung ti makaamo nga gimpagi ka dagita. Masapula na saya at ti panakikupin na. Mailiw kaminto ka ni baby kan ka. Anali, saan mo ko maabay-bayan ni baby? Laglagi po dito. Ipatpatag kayo unay, kiti anak. Nasayat man, no agbayag ni Papa iti papanan na. Maaramid ko ti amin na kayat kung aramitan. Anya ti kayat mo asawan, Rona? No pagtalawan ka, adda ka di mabalin mo? Saan mo mabalin nga ramidan day Rona? Asawak ni papang mo, kat adamat karbangak, kan ada anak mi. Malukom ni Papa, yung dinak maloko. Ni Mario ti ama day jay nga ubing. Saan ka di? Sana pudno day ta, sa anak ada ka sa babae. Tramaan nakpay. Apagiso, agbakasyon ti may sa katulong. Isuasi ka pa lang katulong dito balay. Anya? Sige, padtaksam ti reklamo, makaraman ka kanyak. Kayat mo, tapagtalawan kayo, ha? Pangaasim, saan mo kumanga iramraman ti anak ko? Mga nudakdakas ti pagtungpalan dagiti pasama, nagyang ka dito'y balay, kabayatan ti kaawan na Amadeo, anak ko. Anusam kumalaangan ti ugali ni Rona. Makasangit ak manananang, iruruman naklaunay ni Rona. Ipapabasol na kanyak tiba nag-asaan kumat nga aramid. Panagnagkam nga awan ti basol mo, anak ko. Diyak amo, napagpatinggaan ti panagibtor ko. Aganos ka.
Sana ba ni? Inton sumangpet ni Amadeo. Saan ton ama aramid ni Rona ti kay kayat na. Day tama ti pagyamanak. Sana nagbalbaliw ti panagayat ni Amadeo kanya. Anda kami pala ang itilugan ni tayo makaturog ni baby. Nakain-inosente ti lang ati anak ko. Awan pulos amo na kadagiti mapaspasamak. Ni Amadeo. Mabit lang. Antan makalawas na ijay Davao. Hello, Amadeo? Impulong ni Rona kanyak. Manipod, imbanawak di tapalay. Ijay palayo, tinagtaadam. Sana pud na dayta. Agtalag ka kumakanyak. Saan ka kadipay nga agawin? Masakit ka di? Di ka di papa dayta? Siyak man ti makisarita kan ko na. Papa, mamati kayo kumakanyak. Agkit kita da Mario kan anali ije barayda. Rona, anya ka di dayta pa ng padpadakas mo kanyak. Saan apod no dagiti pulpulong mo kani Amadeo? Idi kalman kumapay lang asumangpet ni Amadeo. San mat asungsong batan ti awag ko. Madanagan akmatan. Ni Amadeo. Hello? Anali, Itay pala ang aur-orayan ka. Madanagan ako no niya tinapasamak mo. simbang patakaon. Taak na di ospital. Amadeo? Abangan, sa anak ko nga ayak. Amadeo, saan ka kumangagsawi di kasta? Ay, ayatan ka. Sa dino ti ospital ngayan mo. Anyang hospital ti bagbagan. Asino ti kasarsalita mi ti cellphone ha? Ni Amadeo. Apay, tanano ni papa? Itid mo kanyak ta cellphone, kasaritak. Papa, ayan nyo. Hello, papa? Ang taak na di ospital. Nakapasot ako na. Abangan, sa anak ko nga agpay-agpay. Anya ka di dita asasawon nyo? Anyang hospital ti ayan nyo, umay kami dita. Basol mo, Anali. Nadada ka sa mapasamak kini papa. Santa ko man pinabasol Rona. Sa dino ka nga ospital ti ayan ni papang mo. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Amadeo, anya tinapasamak kan ka. Impakadam idi amapan kay Jay Davao. Masakit ka mat na simbang pat. Nagdakalan ti kimot to nga. Lakaya ko. Mabalhin sa anak ko nga. Saan ka kumangagsawi ti kasta? Kasano kami ni ti anak ta? Ay, ayatan ka, unay. Ay, ayatan ka matunay. Saan ka ngagsaupay? Itulay mo ti aginana. Agpaimbag ka. Apa yung nagawid ka? Asino nga ti mangbantay ka ni papa iti hospital? Ninanang pailang tinang sublat kanya, Rona. Nasayat man. Kanaimbag na nagawid ka? Kaputa da napat nagapagsalitaan ka. Amom ka di no apay anak sakit ni papa. Amo ka pabasulan nak. Talagamat. Apay, ti amom? Pudno anapan ni papa iti Davao? Naamwa kiti may sagayim na apada na negosyante nga iti bagyo tinapanan ni papa. Anya? Rinig na nalauna iti panang lukom kan kwa na. Iso ang nagsakit. Saan ko alinuko ni Amadeo? Diyak kabalan nga aramidan dayta. Gaputa ay ayatan nak. Kat? Gaputa ay ayaten na ka? Ginundawayang matan dayta panagayat na unay kan ka? Dayta tilaglagi pa ma? Nudakas ti mapasama ka ni papa. Saan ka ang mapakawan? Mapayasan ka ang mamati nga awan dakas nga aramid ko. Pagkabasulak ka din no nagayan ayat kami di ka ni Mario. Sakbay anagam mo kami ka ni papang mo.
Ura intol bigat ko man ngay may kayo dito yung ospital. Amang ano da kayo mati makaala iti sakit yun o kanayon kayo nga agpuyat. Sika nga minti pampanunuta ka nagko. Kumusta gaya man ni Amadeo? Maturog matmanan. Adan itinasaya at akasasaad. Ngam, agbayag pa dito yung ospital. Nadlaw ko ang nagsangsangit ka. Maladingitan ak iti kasasad ni Amadeo na anak. Aglalo ta siyak ti pabasulan ni Rona. Ano niya nga tatagpaiso? Rinig na Amadeo tinapasama. Ngam, awan basol ko, nanang. Agarubos magindag iti luwak. Ay, saan tan apagsaritaan day? Kasarsaritak lang itay ni Amadeo. Nakaturog matgayam. Amadeo, anya ti pudno. Nalimad ka di tiguram kanyak. Katday tatiga po ang nagsakit ka. Ay ayatan ka. Awan kinapudno dagiti ipapabasol ni Rona kanyak. Kalpasan ti panang loko ni Mario kanyak. Gapo iti kinaambisyoso na. Si kalaang ti inayat kumanan iti pudno. Ano ni? Apay ngagsagsagit ka. Nakapuot ka gaya man. Kumusta ti marikrip nam? Nangapsok na lang. Maglakayak sa dito yan. Lukas pangarik. Tasaan ako nagkakuyak. Di mo to ko mamaypayan. Amadeo, saan ka kumangagsaw iti kasta? Oo. Ada kayat ko amamuan kan ka. Siyak ka di makagapu ti panagsakit mo. Ada ka di ilimlimad mo asakit tinakam mo kanyak. Ay, ayat. Kaunay. No pa siya managbasulak. Saan ko maatibagim ti pagikaruam? Sawam no anya ti pudno amarikrik nam. Pasensya kayo lakuman. No italaang manan anasarungkaran kayo dito ospital. Awat ang yaman na. Maawatak nga ano ti pakakumikuma medyo bisin. Kumusta ti kumpanya? Nasayahat, Matt. Dahil talang, ada dagiti masapula pirmahan nyo. Inton maminsan nga umay ka ditoy. Itugot mo dagiti masapula pirma. Ada kumadamagag kada kayo, Papa. Ano siya na siya? Saan na maipanggapit ti kumpanya? Amok nagtalag kayo kanya. Pagduaduan nyo ka din ni Anali. Ay, ayatag ni Anan. Ako ang pinapasak ti pagig. Aging ka, itinagsakit. Awan kinapudno dagiti impulong kada kayo ni Rona. Pulos asan kami nagkitkita, bayat nga awan kayo. Sa anak nagaw-awi di balay. Saan kayo kadipay nakapagtunos kini Ron? Saan pa'y, Papa? Ay, ayatan na kayo ni Anali. Nagasat kayo. Ako at nagpada kami nagbidot, iti panangilimad mi kada kayo. Oh, sige. Tinggag, dagiti na dumapay kay pagkam. Papa, awan basolyo. Sakbayan nag-asawa kami kay ni Rona. Nabayagan na nagsina kami kay Nanali. Ako at dahil takat gapo iti kinaambisyosok. Pasensya ka, Mario. Mariknak nga kapsot ang manan. Ituloy tanton sa kisarita. Tagdagan. Inkadaman ni Papa.
Anya matatipod no apang panunutan na. Kasla liniklikan na pay dagiti dadwa makayat ko nga ibaga. Naimbag pa kini Mario. Ngamsi ka abukod ko ka. Di mo pulos imparik na ti kinapatag ko kay ka. Papa, anya nga may kisakit yo? Pag-aasim ro na. Agpalbaliw ka ang sakbay amata. Anya? Amok no anya ti pampanunod. Itapay la agpaaramid akon iti testamento. Agkatlo ti panakabigay dagiti sanik ko. Maisa ti mapanking ka. Katiad ato ti mapan kini anali kanti anak may. Anya ti kinunayo? Sana mabalin. Yak kumalakayat ti agputon. Taak pa ilang di ospital. Tapno ibagak ken ka. Sinubok ka lang. Dito kay malangan? Mabait lang. Diyak pa inalpas. Saan na apakasura? Tatamot ni Anali ang mga sikaso. Sigurado kayo, akayat yu taad na dito'y nanumong abalay may amadayaw. Well, ang mga no adadadyak may imbagan no ijay palay. Ang mga numatayak iti konsumisyon kinirona. Ang talaki di masao ti anak yaw. Amadeo, orasan ti panagtumar mo iti agas mo. Ang yaman na ka Anali. Na ito'y ti pagimbagan ti uping ang asawa. Tanaasikaso. Aywan gayam, kumusta ti anak ta? Aywan nanang, pakikita yung man ni baby iti kwarto. Pinanawak nga gay ay ayam. Sige nga raw anak ko. Kita lang agpaiso. Dumagdakalan ni Junior. Kinapundo na. Jack inarapaap ti maadaan pa iti anak. Ngam timteng ni Junior iti biyakta. Nakawag kayo man, Papa. Nakarawar kayo gaya man iti ospital. Ito'y balay na anali, tinapilig ang pagpaimbagan. Awan kaya, awan ka din ti plano, masang patandero na. Papa, Ipalubos mo ka di, amarakrak ti sakramento yo. Saan ka masaya? Edi ka din nayo, nakaragagsak kayo ato. wan Papa, karagsak kami idi. Sika ti lalaki, saan apakay babayan? No sika nagpakupaba. Pasapul asika ti mangibamos pusan iti panagurnos iti parikodyo. Wan Papa, May kanto dito'y, tay tuloy tatag sarita. Pagsaritaan tapay, ti may panggap ti kumpanya. Tanasurugan na makabulan adyak ng opisina. wan Papa. Mailiw nga rudan dagiti empleyado kada kayo. Napanunot mo matlang ti agsubli lalaki. Kung nakpanodan sa bali akadendinam. Rona, awan ka din Apolos ti patagkukan ka. Saan ka mailiw iti ka naragsak kay di? Sino ti aking basol? Agpagpakumbabakan ka. Pagkawanan nak. Ay ayatin ka unay. Ops! Ah, Di mo gamdan ti umarakop kanyak, Mario. anyak mo ti dakas nang arakupan ka kat agasawa tamat. Rona, Nagkakit din, di ka pa'y nagdigos. pernusin ta ti parikot ta. Anya ti mamait ti kinanamay no saan tamat anaragsak. Dahil ti bagakan ka. Masapol nga aginayat takas agasawa. Siya kung ti mangituloy ang mangimpake kadagiti arwatan mi nanang. Aywanan yung tulatan ni Junior. Ay na, maikaw ak tulaki de. Nagbalin anaragsak dito'y balay, manipod ka at dayaw. Masansan to asarong karanda kayo, nanang. Nagbarabit, umawawag ni Ron. Hello? Hello? Anya ka di, Papa? At dapat plano yung agawin dito'y balay, wano-awanan? Di nakpay din kabain nga amam. Saan mo nga mo tinasaya at apan nakisarita? Kapoy din ito, babae. Sige. Uraya mamakasang putak di tabalay. Aglablabas ka na.
Agsarita ta na imbag. Saan ka diapod no ti kinunak, papa? Gapoy ti dayjay a babae, nagbalin kayo amaag. Linoko na kayo lang arudan. Talaga ka di asaan kang agtal na. Awan ti basol niya anali. Maag kayo, papa! Nalabas kan. Bugbog kawan nakit din nga amaw. Tinumpadak! Kagurgura kayo, papa! Anali, anya tinapasamak mo. Awan na nyaman daytoy. Dinong parnak nga indoron ni Rona iti panagsabat mi. Nalaos unay ti pungtot na. Diya akong nagawidan. Ti bakit? Natungpak ni Rona. Nagbabawi ako. Anya, saan pa'y asimanpot ni Rona? Napanan ng haruda. Madanagan akmat din, papa. Napanan na nga ta. Inawagak yung saan nakasungsungbatan. Nasakit tinakab na. Iti panang tungpakin ko na. Titay jay laeng akalito. Anay turad ko adiswan ti anak ko. Maawatan kayo, papa. Nalabas naminan ni Rona. Ay, jak mayulot ang trabaho. Agkuyog tanton, hinton madamdama. Sa pulan ta ni Rona. Sino nga tati umawawag? Hello? Anya? Nabartakan ni Rona kat madamang agpagpagunggan. Sige, umayak. Itamat lang. Bye. Mario, Barkada ni Rona ti imawag, papa. Ado ka no tilalaki nga agiinom iti dayja abar. hoy! Patanyo di asawak! Mario! Darupin na ka na! Mario! Mario! Umaykan! Partakam ti magnaronan! Umaykan! Dandani ako na isagmak ka na ganyan lalaki. Tagiti awanan pain. Tandali na isagmak ni Mario. Kapagin ka. Kasanod, dadakas na napasamak ko na. Papa. Papa, bayan da kumama kisarita kini Rona. Masay-saya at ngagpaiso. Nunda kayo ngagasawa, ti agsarita. Rona, agsarita tanto ninton madamdama. Rona, saan ka kadipay anabanog kadagiti aramid? Korang kadipay ti panang ipariknak nga ayayatan ka. Mario. Rona, Awanan na. ayayatan ka unay. Ayayatin ka man. Pagkawanan na ko, mahal. Lukas to'y matlaang awan pagbaliwam, Rona. Napanunod ko hamasapol alumiklik kami kini Anal. Mangpatakder kami iti bukod may abalay. Panawan na kami, Papa. Mabali na panunutam. At ikinabak ng laang ni Madeo ti kinamat ko. Ngam ti kinaragsak ti panagdan nami. Kan ti panagayat mi iti tunggal maysa. Iso ti kapatgan. Ita ka di ba panahon na kami? Tanagbaliw ako. Managsaka na para ka iha. Sanla na para kanyak, Papa. Nudikat para kada kami kini Mario. Kayat ko. Naragsak kami kumamatan. Nasaya at nung nakaamiris ka matlaagan, iha. Nanay, apeng agsangsangit ka. Makasangit ang itinalaos sa ragsak ko. Anali, pakawanan ako, maha. Ado tinagmasulakan ka. Ay ayatag mat ni Mario. Akas iti panagayat mo kan ni Papa. Nandiyak mas balan ti kinaragsak ko. Pudno launay.
ayat ti kapatgan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.